Saame nüüd valmis hoida raha . loodetavasti saame . paneme teile ka mehed pilti . nii . tuleb siis jah , teine sajandusring nüüd . ja kvalifikatsiooni järgne rivi on siis . pärast vasakul üleval näitab viis minti . mul on nüüd ajavõtt vist range jooksnud . mul on miskipärast triipli peal ka . igatahes . ahah , nii , nüüd on korras . väga hea . aga ikka täisajas on sõit veel . nii et jah , me lõpetame isegi veelgi hiljem . nii , ja nüüd , kui ma ei eksi , siis siin sirgel nüüd toimub uuesti go-go-go ja hakkab võidusõit . nii , kohe saame näha , millal see toimub . kohe saab meil sõita alguse . ja see juhtub . vahe peaks juhtuma . nüüd ongi saanud start alguse , nüüd teine start siis ja uus attempt ja loodame , et seekord minnakse veel puhtamalt siit stardist läbi . väga palju erinevaid traktoreid meil juba siin valitakse ka , et loodame , et nad ilusti kõik ära pauvad , sest et esimene start oli iseenesest üsna puhas , esimene ring üldse kogunisti . ja järjekordselt siin valitakse erinevaid traktoreid , enne kui jõutakse esimesel maapidurdusel , üritatakse valida kõige parem positsioon , et siit kas võtta kohti või kaitsta tagant tulevaid sõitjate vastu enda positsiooni . igatahes praegu kõik on korras , kõik ilusti mahuvad ära , keegi ei ole veel selges või tagurpidi raja peal . väga ilus . esimene reaalne mahapidurdus siis . nii , ja Blue Ennot on sikkalt 5 euri arvele lennanud . nii . väga tublid on siiamaani mehed olnud ja nüüd esikoha peal käibki elav rünnak , Kapet versus Lepa . kõresid mõne meetri kauguselt on kõik seda pealt vaatamas , üritab lõive võtta siit nii kui saab . ega põhiline ongi tal just stardis üritada tuules püsida siin väga lähedal . kus on kodus kõre nüüd ? keegi on kadunud . midagi on juhtunud siin . mis neil juhtus ? üldjuhul korduses . ai , kõre on omal jõul eksinud ja tal on Paavo rohi järgi lennanud . mõlemad mehed siis rivi lõpus 20. ja 21. koht vastavalt . ei oska nüüd öelda , millest see tingitud oli , tundub , et läks lihtsalt käest masin ära . nii , Pankratov meil siin eksis . mingi hääl käis siin . appadi , kas tõesti ? Need mehed on jälle kokku pannud . mis on juhtunud kõre , kas kõrel on auto katki või miks ta pidurdus niimoodi käest ära läheb ? paneb seina . ja mis siis juhtus ? Kuul on otsi sisse pannud ja kõre on out , kõre on katkestanud . ja Paavo Torohi samuti . kuul on katkestanud . nii . hambusel on start väga õndsa läinud , praegu on 7. kohal üldse  väga tihedalt on kogu see võistlus juures , vaadake , kui pikk see rong on täiesti lõpp lihtsalt . Oh my god . nii . tagapool on mingid vennad on külg-külje kõrval siin . kõre , oota , see oli kõre , kes seinas käis , see oli vist , oligi jah , kuul ja rohi oli . olid need mehed , kes out panid . nii , Raidot ka siit on donation tulnud , mis message siin on isegi . Pole seda AKT-s , kus ma neid kõiki teateid näen , aga
oi , oi , siin on mingid rajad , mehed Rajapervel ja Lepand tõusnud vahepeal liidriks , me peame seda ka vaatama , kuidas see juhtus . ei , ta oligi liider vist . kohe mõtlesin , nii palju asju jälgida , Pankratov spinnib täiesti üksi omal jõul . siin oli kohe ilus 360 või 720 isegi oli või ? tegi kaks spinni kohe järjest või ? ja siis , mis see kindel on see , et Kapet raudselt osutab kohe ka vastupanu Lepale , mehed on tempos suht koht võrdsed . Kõremel 14. ja on praegu ründamas . Uru on meil 16. just praegu kruiisib meil ilusti mägist mööda . stardis ma ütlen , mul väga raske jälgida , kui raudselt ka nii palju on , siis päris raske kogu aeg jälgida just õiget autot , kus miskit on toimumas . vahed on igal pool läbi võistlusrivi nii väiksed . kui üks inimene eksib , kaotab kohe 2-3 kohta praegu lihtsalt ja liidri kohta on vahet tulnud . Kapet siin pikal sirgel on Lepast mööda saanud , kasvõi ta . Lepa oskab ka , üritab küll , läheb sisekurvi väga hilise pidurusega , on külje peal , külge ees sõidab mööda praegu Kapetist . täitsa lõpp lihtsalt ja nüüd väljakirjandusel vajub tsipa välja . aga ei anna Kapet ka siin selgelt alla , võtame kohe siit seest vaatest siin oi kui ilus . see on praegu kunst , inimesed . külgkülje kõrval siis tullakse nüüd siin mööda seda sirge siis , pikka sirge teist osa  kui nüüd oleme siukene järsk vahapidurdus , praegu Kapet on juba tsipa eespool , aga vahapidurdusel on praegu eelis pigem Lepal . kas ta suudab nüüd on hetkel Kapetil pigem eelis , suudavad ikka veel külgkülje kõrval püsida , tegemist on ka tiimikaaslastega , mõlemad mehed on toomas punkte siia , nii Kapeti nüüd väljaspoolt pidi siin liikuma . ja tänu sellele siis , alles nüüd on mehed hoopis sellel teisel pikal sirgelõigul . taaskord on mehed külgkülje kõrval . ja Kapet on ikka veel ees . nii . kas on veel kohti , kuhu ma võiks paralleeli veel pilgu peale panna ? 12 , 13 , 14 , oi-oi-oi , 12 siin praegu on Jannait selle mehe vastu siin . Rõõmut versus Jannait , Jannait läheb mööda maapidurusel , kas nüüd ? jäävad kõikidel masinad kontrolli alla , nii see on ja Jannait on teinud puhta möödasõidu  ja jälle liidri koht vahetub ja Lepanda on selle jõudnud , tõusnud esikohale . ka väga aktiivne lahing on neil meestel . nii , Muru on nüüd saanud mööda mägist . Muru on jälle kuidagi nii rivi lõpus . kuskile mingisugustesse sekeldustesse ta sattus , Klaus versus , kes siin külje peal tal on , Pankratov , kui ma ei eksi . ise on , isegi olid siin kerged kontaktid ka , aga ei mitte midagi hullu , isegi peeglid külgemasinatel . ja hambus on ka väga hästi praegu Parvel tuules , Parvel meil on daamid järgmine neljandal kohal hetkel . ja Muru on siin nüüd vahepeal langenud tagasi 17-ndas , viskame korraks pilgu siia peale , ei tundub , et on lihtsalt mööda temast sõidetud . nii Parvelil kui ka siin Klausil on käed-jalad tööd täis praegu , pluss siis loomulikult ka nendel meestel , kes nende positsioone ründamas hetkel on . aga ikkagi top kaks on ka ikka nii , veider on mõelda , mehed on nii lähestikku , onju . kas Fischer on eksinud ? jaa . päris jõuliselt , väga hullult naaseb rajale , ega ta nüüd . Mis siin juhtus nüüd ? aga vedu järelt ära on tulnud , siis hoog on tsipa liiga suur olnud , masin oli siis kontrollilt välja . jälle spinnib , noh , ta autol peal nägema tagatiib , kindlasti boksi parandama minema . aga nüüd on jälle Kapet Lepale väga-väga lähedal . esimese sektori kulgevad praegu . ja muidugi , kes te üldse teate , mis rajaga tegemist on , onju , kellel siin rajal kogemusi on , et see on siin vanem versioon siis Le Mansi rajast tegelikult . see on ka hea tähelepanek , jah , et Pärn on meil , daamid ja härrad , kolmandal kohal . see on ka tõesti väga-väga huvitav .
nii , nüüd on jälle see pikk sirge , Kapet on praegu rünnaku ulatuses veel natukene vist liiga kaugel . nii hilja siin sellest ei anna . ja no, üldse , kui nagu sõidutaktikatest ka rääkida , siis ega siin täna ei olegi väga palju erinevaid taktikaid , nii on Parrolist on saanud mööda hambus ja Parroli kurvist välja minnud väga viletsa võitu , sellepärast siin praegu need laivis ka on kohti vahetanud , Pankratov on läinud mööda lausist . oli see niipidi ? ei , näitasid nad on kohti vahetanud . nii . ei jäi ka ilusti ette . praegu üritan veel ikkagi kiiresti läbi kerida , sest rivid on väga tihedalt veel koos , et oi , ongi jälle liidri koha peal on muutused toimumas , Kapet üritab siin uuesti mööda saada , aga hetkel jääb ikka veel korraks löödunuks . nii . ja jälle lähevad siit mäest ülesse , aga Kapet tuli vist tuulest tsipa natuke liiga vara ära , pidurusmaal ta ei ole veel piisavalt lähedal . aga tuleb küll ikka väga lähedale . ohoo , Parroli hambus jälle jagavad kohti siin omavahel . ja juba enne pidurdusmaad on ilusti mööda ka saanud , et selles mõttes jah , ma ei jõudnudki ära rääkida , et . et meil on siin ka draftile veits muudatusi tehtud , mistõttu siis juba kaugemalt hakkab see tuulejõud mõjuma nii ja lepal see kurv läks küll ebatraditsiooniliselt läbituna . ja Kapet on tõusnud tagasi veel etteotsa , seda siin kõike peab natukene jälgima , sest need mehed pakuvad ka nauditavat võidusõitu . no muidugi jälle jah , sirge rõõmud , aga vaatame korraks siit Lepa on board'ist . no tõesti , ta ei näinud ka , kus kurv on ja siis Kapet põles pidurit ja midagi nüüd on siin toimunud . Pankratov seinas . päris katki on tal siin see auto veel , mis on juhtunud ? kas on tagant sisse sõitnud ? ees olev Ferrari libisema hakanud hambuse käes ja Pankratovil polnud midagi teha . ja lendas meil seina . ai . Õnneks kulgeb väga rahulikult , et ei ohusta siin teisi sõitjaid , masinad olid ikka väga kõver ka . ikka väga kõver . tal vist pole rataski ühte all , kui ma õigesti aru saan . kukub läbi võistlusrivi nagu kiviookeani põhja . igatahes nüüd nii , Kapet on vabamas vees teinud ka kiirema ringi ja Lepa on juba nii kaugel , et väga vist enam ei ohusta . saabki rahulikult ka mujal valitsusrivis jälgivaid sündmusi jälgida , toimuvaid sündmusi jälgida . jumal , sõnad ka suus sassis juba . hetkel siis rajal olevatest sõitjatest meil Alar Juss 19. positsioonil paiknev on siis viimane mees . et sealt tema järel siis Kuul ja Rohi on mehed , kes on meil juba katkestanud ja tõesti väga kahju on tegelikult , et Rohi meil siin katkestas , sellepärast et ta ikka harjutas ka päris palju ja näitas ikka väga head pace'i , et noh , kvalifikatsioonis isegi oli tal 6. aeg ju , et see on nagu tõesti väga päris hea näitaja . kaugel meil siin Pankratov on , väga rahulikult kulgeb , selle kõverikuga enam väga kuhugile kulgegi . nii palju muudatusi toimub igal pool . nii et Reumut on meil siis pitis . nii , need mehed on väga lähedal omavahel , kõre versus sein . tundub , et siin sirgel kiiruseelis on kõre kasuks nii suur , et . kuigi tuules , kas nüüd sein , kas läheb , üritab counter'it teha ? tõesti läheb noolima . kõre meil on siiski vormele hooaja meister olnud ja noh , sellega tsipa ikkagi auküsimusega tegemist . oi , kõre läks isegi külge ette korraks , see on päris kõva , seda steering lock'i oli vastu . üritab nii teha , et sein tuules hoogu ei saaks , aga noh , pole midagi teha , sein lihtsalt vastavalt siin tahab ju trajektoori muuta , igatahes kõre teeb kindlaks , et ta tahab sisetrajektoorile jääda . aga tuules tuleb hoogu seinale lihtsalt niivõrd palju rohkem juurde . Polegi niimoodi lihtne möödasõitu vormistada , kui järgmisel sirgel jälle tagaleval sõitel tuleb suur eelis .
Pole isegi DRS-i vaja meestel, noh. See on praegu nauditav tuua, mida võib siin isegi jälgida. Nii teises šikaanis läbi tulnud, nüüd see kolmas pikk sirge. Tundub, et siin sisekurvis kõrelvas see möödusõit, kas saab ilusti lõpetatud. Ja teine võttis asja ka vähe ettevaatlikumalt. Nii, aga siiamaani veel Klaus versus Parrol, siiamaani elav uo. Kapet ei ole ka otseselt lepas kaugemale veel jõudnud, 1,7 pealt on vaegas kahanenud 1,3 sekundi peal umbes siin jooksevad need numbrid. Ja Klaus on väga lähedal Parrolile, praegu veel tegemist ainult näitamisega. Kõrs sunnib Parrolit üks viletsamale trajektoorile. Üritab siis nagu viga sundida tegema, kus siis saaks sööstäkki või parema välja kiirenduse või. Nii Pankratov on siin ikka veel meil pitis, ma eeldan, et see parandus läheb tal ikka väga palju aega võtma. Nii, siit siis meie liidrid. Ikka väga lähedele need mehed oma vahel. Nad jõuvad ka varsti nendele pikkadele sirgetele. No tegelikult tegemist on ühe pika sirgega, see on mul Sanni sirge, aga lihtsalt siin on siis kaks nagu šikaani vahele topitud, et kuna siin kunagi väga ammustal aegadel, kui mingi 70-tadel üritati maailma kiiruse rekordit teha, kus siin sõiriti ilema, on siis 400 kilti tunnis, kuni mootor õhku lendas. Et sellepärast niuksid muurutsi tehti, kas jah, kõre tuleb pitti. Ja kas tal oligi kütust pandki nii palju, et esimene boksipeatus tuleb tal väga vara või ülegi kütuse kogus vähem. Et no ütleme, ideaalis inimesed tahavad teha siin ikka ütleme kaks peatust, parimal juhul kolm peatust. Praegu selle hetkel, et sõikene võlja nagu kõre teeb kolm peatust. Ai! Toots on leidnud endale ka siin siis raja piirdeid. Tõesti siin Dunlopi kurvides eksinud. Ai, siin on juba kõik vale. Õnneks oli kontakt seinaga väga pisikene. Ta siin juba korraks peab korrigeerima. Natuke liiga palju pöörab rooli alla ja masin on juba libisemises. Ja kui ta kaasilt ära tuli, siis läkski käest ära. Aga õnneks, jah, päris hästi on päästetud. Mitte midagi hullu juhtunud, sõidus on ilusti edasi, ma siin on natukene lõmbis ainult. Iba läks sinna punast värvikes seina peale, aga kõik on korras. Ohoi! Siin on toimub kohamuutus, ambus on saanud Pärnast mööda. Kas lihtsalt tuules? Ah, Pärn on lastanud mööda. No jah, tiimisisesed käsklused. Võib seda siis nii nimetada. Tundub, et Pärnaläki on siin peis nüüd tsepa viletsamaks jäänud, ambus on kiiremini tagant tulnud ja ootame ringaega näiteks. No ja ambus ringaega on olnud 3.57.9. Pärnal 2,5 sekundit aeglasem. Ta ei valeta, näed, täitsa 3 sekundit aeglasem.
ja nüüd on Lepa jälle üle pika aja kapitele päris lähedal, juba löögi ulatuses täitsa. Praegu meil muidugi mitte päris löögi ulatuses, aga alla sekundi on see vahe nagu, et nüüd siin sirgetel kõvasti tegemist hoogu juurde saab. Väga palju siin Lepa traaktor nõuab masinalt korrektuuri. Kohe peale näe ikka tagaosa masinal tal vänderdab ja aga sellegi poolest üsna stabiilselt ta kulgeb. Aga jõulised mõlemad mehed siin julgevad tulla üle nende äärekiivide ka. Eks kereautoga seda palju lihtsam teha ka, jah. Ja Lepalt tuli ka isiklik kiirem ring praegu. Nii, kahjuks laivreisil see näitab kapeti viimast ringi aega. Aga 55.673 oli Lepa viimane ringi aeg. 30 aeglasem siis, kui kapeti poolt tehtud kiirem ring. Nii, Parrol, Klaus, Sein, kõik tegid järjest isiklikult kiiremad. Ja Sein on kiirem kui Klaus. Saad viimase ringi andmetel. Nii, muru on saanud mööda Jan Knightist. Kas Jan Knight on eksinud? Jan Knight on ka sõitja, kelle kohta võib praegu isegi öelda, et hästi head sõitja teeb. Sõitjad on nii palju ja väga nobedal punkti kohal ta paiknemas on, et ja siin on muru lihtsalt outright pace'iga saanud külje peale ja ka mööda kruisind. Ja seda ka külge ees. Nii, Toots on jälle leidnud endale rajapiirded. Tundub, et siin on olnud natuke tugevam kontakt seinaga. Vaatame, mis juhtus. Ai, isegi ei olnud üldse kontakti seinaga. Väga eksib küll rängalt, aga auto hoiab tervena. Nii, et saab korraga nii kiita kui laita. Iga taas kõre nüüd siis värske ma eeldan, et on taga refid vahetanud, sest siin ei määra boksipeatuse ajapikkust enam see, kas vahetatakse ka refid või mitte. Tangid või vahetad ka ref, et läheb suht saava kaua. Aga praegu kõre tuleb tuules päris hästi lähemale siin tema ees. Praegu Madis Nõmm, kellest üritab mööda minna, sisekurvida selleks valib. Sisekurv võib ainult maha pidurda selle, aga ehte kurv tuleb siit mida ikkagi vasakule. Me üritas siin küll külje peal hoiduda, kõretab ilusti ruumi ka või lihtsalt oli hoogu liiga suur. Kergelt jälle oli külg libisemistel. Ja Nõmm on nüüd jälle väga lähedal. Ma usun, et Nõmm isegi võib siin noolima minna. Korraks ma tund kuulsin igates võttis jala kaasid maha. Aga ikka läheb proovima. Ja kui ma õigest aru saan, siis Nõmme masin on veits kõve. Hoiab rooli kõvasti vasakul ja sisekurvis on tal praegu eelis ka ja ega kõrel polegi midagi vastu panna. Tuulest oleb lihtsalt toogu palju rohkem. Aga nüüd Nõmm ikka täitsa eks siis pidi... Uff, praegu vaatasin, kas nüüd kõre lendab siin seina või mitte. Peaaegu oleks seda paremat rajapiirat tabanud siin. Vaata ruttu korda, sest... Mis tal siin jõutas? Nõmm ja teil on nii ette, et... Väga hea traaktori valik. Üritas siin... Ja võttis kaasi maha just siis, kui ääre kivile sattas, siis lõkkas natukene kontrollijalt välja masin. No nii, kas nüüd kõre läheb ründamelle? Kui ta nüüd siin mööda saab, siis ma usun, et Nõmm enam ei suuda ka tempas püsida. Vaevaks tuleb ka maapidurdus. Sinna veel on kõvasti aega. Võttes praegu rändab mööda. Kuigi Nõmmel tundub nagu tipkiirust ka olevat või et väga lähedal on siin ja päris laiema poognaga tuli siis praegu Nõmm mööda, aga järjusti kõrajale püsima, ma vaatsin, et kas nüüd äkki vajub libisedes tagarattaga tähendab mururibale, et siis oleks nüüd masina käest ära lüüa ja väga jõhkral viisil.
ja no see on need kohad siis ka nüüd vahetatud. Ja kapitali lõppevahe siis nüüd 2,5 sekundit ja seal varieerub siis kuskil. Nii et no, väga tasa ja targu, aga siiski edu kasvatab siis hetkel kapet siis Leppassaare vastu. Kapetili oli viimane ring, oli poole kõige kiirem ring, 54.801. Ja Lepa oli 1,4 sekundit aeglasem sellest ringeajast. Et ma eeldan, et kapet siin vahepeal ongi teinud natuke nüüd rehvisäästlikumaid ringe, siis vahepeal põrutab ühe kiirema ringi, et natukene vahe kasvatada, kõik turvalisem oleks. Isiklikult täitsa usud, et nii kapet siin kui ka Lepa vast kahe peatuse taktika teevad, võibolla Lepa üritab siin kapeti vastu midagi proovida, teeb äkki kolm peatust, lihtsalt kiiremini kulged rajal. Ja Sparral on ka Pärnast nüüd ikka kogunesti 5 sekundi kaugusel. Et ei ole, ma vaatan kohe aegu ka siin. Vaatame, Parroli viimane ringa 58.7, Pärn 58.9. No tegemist on väga pika sõiduga, ma usun, et Parrolil on konkreetne eesmärk äkki Pärna kinni püüda. Selles mõttes, et 2 tundi on meil vahepeal nüüd... Noh, tähendab, kell on nii palju tiksunud, et olla 2 tunni on lõpuni jäänud. Nii ma tahtsin öelda, jah. Et jah. Ja nagu näha, siis päike hakkab ka vaikselt loobuma meil siin. Nii et varsti. Varsti läheb pimedaks. Peaasi, et sõitjatel tule nuppa seadistatud on muidu, nad saavad kikki serverist. Ja vaatame nüüd hoopis, tundub, et kas Klaus on äkki hoopis Parronil. Ei ole ka viimase ringa, mitte ei ole lähenenud. Aga kas me tõesti ütlesin, et päike hakkab loobuma või? Vahest juhtub. Vahepeal lihtsalt teile elav näide, et kuidas siis, kui koos tegelikult rivi meil on veel pärast pool tundi. See on siit nüüd kolmandus kohast alates lükkasin siia kaameri ilusti niimoodi seisma. Nüüd on küll pikem vahe sees. Ega väga pikk vahe sees. Nii, Traumuti ja Fischer on kohti vahetanud. Kas... Oho! Täitsa tuline lahing on siin olnud selle positsioonide peale. Ja Fischer on pole tal midagi olnud teha ja ei lõõduks, vajus isegi natukene liiva peal. Samas siin mõtlen, siin on päris suur potentsiaal, et Klausi ja Parroli vahel võib hakata varsti ikkagi midagi formeeruma. Ja Parrol on ka kahandanud vahet ikkagi Pärnaga, ikkagi nagu ma eeldan, et ütlesin väga järgjärgult, aga on tulnud ka pool sekundit lähemale vahepeal. Nii et siin pikas mastaabis võib tõesti need rajal uuesti kokku tuua. Ja omakorda siin Klaus neis ka väga kaugel juba ei ole. Muidugi temas kõre on katkestanud. Mis on meil siin juhtunud? On eksinud. Ai, on murule vajunud. Ja ongi lennad seina ka. Ah. Väga väike kontakt on olnud, aga noh, selle peale on siis ka loobunud. Vaatame nüüd selgitame välja, miks tal läks käest ära.
lihtsalt oli natukene liiga suur hoog . Porsche kurvides siin siis . jah . igatahes seal , kus päike , päiksevari on juba päris hämar . ma nüüd ei eksi , kas meil siin jäi korraks siukene mulje , et Lepal juba tuleb põnevalt . nii , kes on meil siin rajal siis ? Jep , ongi , tundub , et siin Pärn , Parral , Klaus ongi nagu kõige pisemad vahed rajal hetkel . oi , valetan . Ostrov on Jannaidele päris lähedal . eriti see sõidumees meil siin . Fischer on ka katkestanud . üritame ka välja , mis siin juhtus . tundub , et siin on väga palju kerimist . selgitame välja , mujal on praegu kõik üsna rahulik kellaaegade suhtes . siin on midagi tal otsa saanud . kas küte ? lõikus käigukasti ära . päris mingit suitsu ei tule . no ei tea , ei saagi aru , mis ta katkestas . ja nõmm on katkestanud , mis toimub ? jah , sel mehel on ette ära olnud . tehnikasport , aga rohkem mitte autode , vaid arvutitehnika lähen sisse . kestvust . väga kahju isegi . nii et siin siis hetkega läks kolm sõitjat vähemaks meil sõidus . ja praegu on siis meil alles , palju meil on ? 16 inimest alles on , isegi palju . tundub , et jah , Juss on traumatit kinni püüdmas  päris kiires tempos ka . Jussil , ma usun , on kindlasti potentsiaali rohkemaks . noh , nagu kõrgemal positsioonil lõpetada , et vahepeal ma mäletan ta siin Porschega ta sõidab . noh , F1-s isegi on ta vahest top 10-s lõpetanud ja . nüüd on igatahes Juss juba väga lähedal triumfile . Juss on meil siin teinud ka kaks peatust . tõmba meil pitis . tõmba tagasi liitunud . või vähemalt tal on võimalusel tagasi liituda  ja ta ongi tagasi . Welcome . väga hea .
Nii. Ja üsna hämar juba, eriti seal, kus on väga palju puid ja päikse valgus ka enam ligi pääse. Nii et siin juba vahepeal on reaalselt näha, et võibolla isegi meil jääb siis striimi vältel olla see, et autosid isegi ole hästi näha meil. Kuigi nüüd jah, mida madalamale päike läheb, seda lähemale tuleb lepa kapetile. See vahe on kõik nüüd taandunud. Viimane ring on olnud 40 kiirem lepa kapetist. Nii ja just säigid reumutist mööda. Ma kõrjas see siis juhtus. Noh, tuules lihtsalt. Ja midagi toimus ka siin kandis. Op, op, op. Just siin tantsis. Aga jäi pisima. Ja siin on jälle sirge peal saanud kuru kõvasti hoogu juurde. See on praegu kordus meil midagi. Aga mis siin juttus pukil? Väga vara läks kaasile, aga päästis ära ilust siin. Praegu 9. kohal ka, nii et ole veel hullu väga midagi. Ja Nõmm ja Pankratov on meil siin naised mehed, kes on ringiga sisse saanud. Ja noh, Nõmm siis loomulikult selle pärast, kuna ta oli internet katkas ära. Aga mine seda, kui siit veel ees olevaid sõitab ära langebäki, jõuab ka Nõmm ilust ju punkti kohale siin või. Et mida on noppib siin siis lihtsalt mäkki rohkem punkte nagu. Nii ja ma vaatan, Seina ja Klausi vahe on üsna väikseks kärisenud, kuigi Sein on viimane ring olnud Klausis aeglusem. Selgelt aeglusem. Jah, nüüd on juba täitsa pime. Nii, lepa on nüüd pimedas päris lähedal ka kapetile. See nüüd siit tuleb põlevad. Jah, palin natukene liiga. Vale nurga all monitoriga võrdluses. Kugid on palju madalum kui arvutid on. Iga tahes praegu vaatan. Jah, no päris lähedal. Siin saab selgelt ka tuule soovu juurde juba. Siis oots on kaotanud koha. Eksin. Agu oleks lastud mööda. Nii, ega tõst tagasi live pilt. Oi, päris hästi tuleb tuules lähemale. Maha pidur sinna meil kõlest aega. Oi, väga kitsaks lähemil täitsa lõpp. Vahtus ilusti ära ja lepal oli nii palju tipkiirus praegu, et ongi juba möödas. Ja liidri koht on taaskord vahetanud. Ai, välja kiiren seal. Noh, mõlemal siin natukene tagasi vantsis. Tundub, et see on kõik osa siin siis nende masinatega sõitmise nii-öelda reeglites siis. Ole head taavaate kaamerat. Paneme siin siis sõksuka. Kõrnes läheb praegu siin sisekurv on järgmisesse kurvi. Esikoha peale on need mehed madistamas. Ja see on lihtsalt, ma arvan, kõikidele õppipoistele ideaalne eksemplar, kuidas siis tuleb võidu sõita. Mitu kurvi järjest on mehed kõik üle kõrval täitsa lõpp lihtsalt. Aga praegu ei ole kapitel midagi teha. Välistraktor jättis ta praegu löödunuks.
oi , kapet läbib neid kurvisid praegu palju-palju paremini , jõuab päris hästi lähedale praegu sinna lepale . kas nüüd tõesti läheb siin Dunlopi kurvidesse ? jah , väga opportunistlik proovimine see oleks . vaatame , ärme igaks juhuks teisi sõitjaid sel ajal ära unusta , kui see esiaksik siin meil väga lähedal on . nii , praegu on Uru ja Pukk on väga kokku saanud . ja väga pime on ka juba . võib-olla ongi , et mõned sõitjad pimedas võtavad väga ettevaatlikumalt , kardavad , et äkki eksivad rajal ära või midagi sellist . ja ka ei kapet , no ta vist seal sirgetel praegu , jah , kapet on väga lähedal taaskord lepale . nii , esimene maapidurdus , praegu veel ei ole võimalust . aga tuleb jälle teine see sirge lõik nüüd . nii , kas on piisavalt sirget , et kapet praegu saaks minna nüüd võtta oma esikohta tagasi ? järjest praegu läheb ründama hoogu on lihtsalt niivõrd palju rohkem jälle tuules sõites , et ongi nii . praegu on sisekurvi valik kapeti jaoks , aga edasi teine pool sellest kurvist on jälle lepale eeliseks ja tõesti suudab ära katta praegu . täiesti hämmastav , selles mõttes , et nii suure kiiruse eelisega tuli kapet tuules . aga jäi ette , aga nüüd siis kolmas  osa sellest Mulsanni sirgest . Nonii , ja kapet on lihtsalt ikka veel lepa selja taga , see sirge jäi tsipa liiga lühikeseks . aga vähemalt mehed pakuvad meile siin mõnusat noolikond ka võidusõitu , et tõesti . hea on näha , et ei ole mingi üks vend , kes on siin eesotsas , sõidab oma sõidu ära ja võidab lihtsalt , et reaalselt nüüd mõlemad mehed peavad kõvasti vaeva nägema , kujutan ette , jumala higised ka juba seal . ja kapet tundub , et kas praegu nüüd sisekurvis siin järgmine maapidurdus on tal eelis , aga ta on juba selle sirge vältel eespool , no tegemist ei ole muidugi päris sirgega , on siin väike kurb ka , mis on üsna kitsas . aga sellegipoolest sellest juba ka kõigest piisas , et lõpuks siis tagasi see esikoht noppida . nii , Pukk out , Ostrov out , mis on siin toimunud ? nii , DC , Ostrov out , mis on siin juhtunud ? DC . Enika Sparta , mida arvad ? ja siin mäletate küll päris pea pool tundi tagasi rääkisime sellest olukorrast , kus Parrol , Klaus ja Pärn tähendab ka seal nendest kõigist eespool , siis on sõitjad , kes võivad veel omavahel rajal kokku saada , aga siiski väga-väga rahulikult , aga siiski on need vahed kärisenud siis nagu ikkagi pikemaks . et ei ole otseselt keegi veel kedagi kinni püüdma nagu asunud , aga  seoses sellega , et me siin Pukki ja Ostrov katkestasid , et kas nüüd on nemad ka mehed , kes on nõus , ei loobu veel täielikult ja üritavad ikka serveriga tagasi liituda või siis mitte . et Pukk , näe , sa oled meil siin Twitch'i chat'iga ka liitunud , et proovi liituda tagasi . võis olla lihtsalt mingi packet loss või midagi sellist ja siis tekibki ka disconnect .
ja praegu lihtsalt vaatangi neid ajavõrdlusid ja pigem siin ütleme , et Soots ja Treumat võivad hoopis rajal kokku saada . Jussil on terve minut minna , et mägi kinni püüda , ta kindlasti seda vahe kahandab , aga kas ta terve minuti suudab tagasi sõita , see on omaette küsimus . aga see on väga hästi öeldud , et kuidas mõnel connection loss tuleb , see ongi loterii otsustada , jah . siin tänasel õhtul ongi meil tehtud selline süsteem , nii , oota . kas Pukk on nüüd ? ei ole tagasi tulnud . Ostru ka mitte . vähemalt üritavad tagasi liituda . Pukk on tagasi , David Järved , väga hea . tuli tee  siin disconnect , aga näed , mees on võitle hingega , tuleb ka ilusti tagasi . üritab see kiirusepiirangu küsis veel ka rehve soojendada . ega see tegelikult mitte midagi ei anna , siuksel kiirusel 60 kilomeetrit tunnis või mis neil siin antakse . et aga noh , selgepoolest üks võitja hing on tagasi . kas nüüd Ostrov ka teab , et ta saab tagasi tulla , selles on küsimus . ja Ostrov ei liiguta ennast enam . igatahes top ka siin , vaatame kohe . paneme teile kätte . Pitis käinud mehed siis Mägi korra , Juss lausa kaks korda , Treumat korra , ülejäänud mehed pole pokse veel külastanud , välja arvatud siin . riivi lõpus on veel mingid kalad , kes siin mingisuguseid asju teeb , Pokratov kolm korda Pitis ja Nõmm kaks korda Pitis käinud , sellest üks oli siis tal see disconnection  et ülejäänud mehed siis tunnevad veel , et rehvid on täitsa töövõimelised , 11 ringi on mehed suutnud ära ka läbida juba . ja vot tippkiiruste vahe on ikka , ma vaatan , Lepal ongi siin , Treumutil on üleüldse kõige kiirem masin rajal olnud , kas tal oli siin vist oli vahepeal , kas tema oli see , kes masinat oli ikka tagatippküljest ära , võib-olla see andis talle tippkiirust juurde . igatahes siin jah , suurima tippkiirusega mehed siin Lepa , Parrol ja Treumut , ülejäänud mehed on siin kõvasti aeglasemad . nii , keegi tuleb siit pitti , Lepa tuleb pitti , vot see nüüd on väga oluline hetk sõidus . nii , ta sõitis nendega kuskil kolmveerand tundi . see tähendab seda , et ta tuleb siin järgmise 45 minuti peale veel korra pitti ja siis ta tulebki lõpuni välja . ehk et kahe peatuse taktikat prognoosime siin praegu , aga lihtsalt praegusel hetkel tuleb natukene plaanitust varem pitti hetkel , ma eeldan . lihtsalt , et undercut ida kapetit , sest vahe oli siiski nii pisikene ja see võib olla nüüd väga suur määra ja selles suhtes , kui kapet veel pitti ei tule , siis Lepa värskemate rehvidega selgelt hakkab nagunii seda vahet kahandama ja selle tõttu siis võib ka pääseda Lepa kapetist ette ja mitte ainult mingi napika peale , vaid isegi päris mitme sekundi jagu , nii et nüüd peabki jälgima , mida teeb meil kapet . aga vot , vaata kui hea , et nüüd teate , et connection lost'i peale on võimalik R-Factor 2-st tagasi liituda , jah . lihtsalt boksist alustad . või noh , mitte ei alusta , vaid ütleme siis nii , et jätkad . ja rehvi temperatuurid ja asjad , pidurid , kõik on siis nagu külmemad , et need on vaja ka ruttu üles soojendada , nii et eks see aega kõvasti kaotsi toob . aga sellegipoolest vähemalt on šanss , et ütleme näiteks mingi üüratu edu mingis sihukeses keskussõidus oled mingi ringiga teisele kohale sisse teinud , on ju , väga hea nädalavahetus on olnud , on ju  ja siis tuleb connection lost . aga sa jõuad tagasi liituda ja sa jääd ikka esikohale näiteks . Ostrov . jah , Ostrov on täitsa loobunud . Lämmu pits . nii , vaatame nüüd , mida teeb härra Kapet . härra Kapet , kas sa reageerid Lepassaare otsuse peale ? või siis mitte ?
Lepal on ainus halb asi on nüüd see, et ta võib küll vaatama üldse, mis ta need sektoriad ka näitavad. Kas ta on kiirem mees rajal? Esimese sektoril 40 ja 27, teise sektori aega kahjuks kapeti oma inne. Aata, ma vaatasin valet autot. Ikka 40 on aeglasem olnud. Mingi pea 5, pooles ikka aeglasem esimese sektoril, teisel sektoril. Aga see on üldse eelmise ring andmed. Jaja, tegemist on ikkagi nii pika rajaga. Praegu igates selgelt on see live ajavõtt näitab, et Kapeti ja Lepa vahe on nagu kahanemas. Aga Lepal on ees hetkel parral, kuigi ma isegi... Kuulsin nagu keegi oleks seina sõitmas. Kuulsin viirastusi. Aga et nüüd võibolla on hoopis see, et kui Lepa saab sirge vältel mööda, on ju, ta saab hoopis tuulesoogu juurde ja ta kahandab selle võrra veel vähemaks seda ajavahemikku siis versus Kapet. Nii et praegu peab väga valikult jälgima. Nii, Lepa läheb mööda. Parral väga suurt vastupanuga ei osuta. Vaatame nüüd, Kapet hakkab siin boksi sissesõidu juurde jõudma vaikselt. Mis ta nüüd otsustab? See on praegu sel hetkel ükskõik olulisemaid aspekte selle sõidu vältel. Ja tuleb pitti. Nii, nüüd me peame hakkama jälgima, kas Kapet või selle Lepa undercut on nüüd toonud talle edu või mitte. Praegu ta kuidagi nagu... Ei oska mitte midagi siit prognoosida, see on täiesti loto peale praegu. Sõltub ka sellest, kui kiiresti on inimesed jõudnud boksi siseneda, kui kiiresti nad on, kui varakult näiteks siin keegi boksi kiiruse piire, et on julgenud lahti lasta, et ikkagi vältides siis ka seda, et kiirus boksis ei ületaks piiri talvel. Ja et saame nüüd näha, siin on terve minut, ütleme nüüd 40 sekundit veel, võtab siin Kapeti boksi peats umbes aega. Lepa oli näiteks teisel sektoril kõvasti kiirem, peas sekund kiirem. Nii, kes see veesib pitti tuleb ambus, kui ma jäksi, tuleb ka pitti. Nii, see on ambus, on ka pittis. Nii, aga kus on Lepa? Nii, Lepa on siin. Sitte Pärn, see tema pole hetkelises laigus midagi määrab. Nii, Lepa väljub nüüd viimastest kurvidest. Kapet, kus on? Saab liikuma, siit tuleb siin ambus, siin on Lepa ja kas Kapet jääb ikkagi ette vist veel, kuigi tegemist on sellega, et Lepal on praegu palju suurem kiirus sees, aga kohe jõuab ka pidurdusmaa ette. Ja läheb siis kurvist ja saabki mööda võtta, nii väike vahe oligi kõigel sellel. Lepa undercut on hetkel toiminud, aga kas ta nüüd suudab ka jääda Kapetile ette? Või tuleb nüüd siin ju tulevad kohe jälle, et tuleb see mul Sanni Sirge koos kahe sikaaniga, et kas... Nüüd siin tuules läheb Kapet mööda, kuigi rehvitemperatuurid on külmemad ja eriti veel mustas õhus tuules püsida külmade rehvidega on üsna keeruline. Et boksis muidugi mingisugused temperatuurid pannakse rehvidele sisse, kui sa need endale masinale alla krutid, aga see on ikkagi mitte võistlustemperatuur. Kuigi nüüd peaks juba olema natukenegi paremad temperatuurid rehvidele all, nii et nüüd esimene maha pidurdus ja šikaan ära läbida. Sealt järgnevad lõigud peaks juba olema üsna normaals. Kuigi sirge vältel rehvitemperatuurid selle jahed õhuga ikkagi langevad päris suurel määral. Peaks üldse jälgima, mis õhutemperatuur meil siin on. Kus juures täitsa jahe on 14,1 kraadi. On nii raja kui ka õhutemperatuur meil praegu. Ja et rehvidest ja temperatuuride saavutamine võib olla praegu küll päris suur küsimärk. Aha! Tere Joonas, Kubanita, kohe pärast striimi panen riided selga ja asun teel. Nii et praegust on prognoosi kohaselt umbes kell 11 paiku, kell 11 paiku. Nii, aga tuli selle tegagasi jah, siia võidusõidu juttu peale, et Kapet ei ole veel mööda pääsend ja ma usun, et Lepa on hetkel veel võimeline seda vahet natukenegi veel kasvatama. Kui ta nüüd siit sirgetelt ära saaks? Jõutakse viimasele sektorile, siis võibolla on Lepal suure meelis ja äkki suudab vahe kasvatada nii kaugele, et Kapet ei oleks tuules, aga praegu ta veel on. Nii, veel üks sirge lõikunud. Jannait on ka ainult boksi külastamas. Nüüd hakkabki, mis see boksi peatasti virvar peale.
kuigi 2 tundi ja 24 minti oli sõidu kogu kestnud, see jääb praegu ära, kapet tuleb tuules niivõrd palju lähemale, kas nüüd välistraektor on tema jaoks, Lepal on kindlasti see traktor eeliseks, ta ma usun, et jääb veel külje peale pisima, kuigi ei, kapet on juba enne maha pidurdust eespool ja võtab tagasi oma siis, no hetkel küll teine koht, aga reaalses formaadis on see siis tema jaoks esikoht, sest Pärn ei ole veel bokse külastanud. Ja et hetkel siis nii-öelda virtuaalselt on liidrikoht taaskord vahetunud. Aga rehvide eluiga vahe on siin kõigest ainult 1 ring. Nii et otseselt siin just kerekatesse mingit väga suurt määrust vahet, kus see tekita ka. Et Lepa underkattimise mõte oli täitsa hea, aga kaheks ongi niimoodi, et nad siit boksist, kui kappelt boksist väljus, siis nad olid lihtsalt nii lähestiku, et Andrekat täielikult ei töödanud. Ma arvan, et siin ikkagi see, et tal parral ette ja sealt võis ka aega tsipa kaotsi minna. Aga nõmm on meil lõpuks ikkagi vahepeal katkestunud. Enam teda meil ikkagi sõidus ei ole. Nii et Paavo Rohi, Morten Kuul, Steven Fischer, Eduard Kõre, Madis Nõmm ja Antti Ostrov on sõitjad. Keda me enam siin sõidus ei näe. Nende masinad on parkitud boksi. Nii ja Pärn, rääkides boksidest, on just ka siia sisenemas. Ja temal siin ei olegi. Tema tuleb ambuse selja taha. Parral jätta. Nii, siit läheb ambus. Ja noh, täiesti kindel on, et ta jääb parral ette juhul, kui tal just jääle tämme, mida ta paradama peaks. Ai, ja parral siin pimeduses sõitis ka üle muru. Tein on ka pitis. Vaatame üldse, mis need näitajad siin on meil. Tein on hetkel pitis, temal tuleb seal kogu aeg number 1. Ja pitis käimata on veel Soots. Ai, no ongi, nüüd on Pukil on vaja endal boksi tulla. Ah, oota. Ja Pukk on sõidus ka meil veel nii. No põhimõtteliselt on Pukka boksis käib, kuna ta internet katkes, siis ta vahepeal pidi boksist alustama jälle, aga... Et Assetto Corsa hooaeg isegi pakkus mulle huvi näiteks. Sest et Assetto Corsa on lihtsalt nagu visuaalses pooles sükkene vägagi nauditav simulaator, mida sõita. Ega see füüsika ka väga... Väga nagu vilets ei ole seal. See on ka üsna hea. Aga no R-Factor 2 simulatoorse poole... Simulatoorse füüsilise poolega, füüsikalise poolega, jumal küll sõnad on suus nii sassis. Et siin R-Factor 2 on sellel alal nagu nii kindlasti kõvasti parem, aga graafiliselt on Assetto Corsa selgelt parem. Et näiteks just see Assetto Corsa mingit fun drifti asju teha on ka täitsa tore. Aga tundub, et Lepa isegi ei olegi võimeline väga siin sammu pidama hetkel kapetiga. Dirt Rally hooajast on kindlasti väga paljud inimesed huvitatud, seda ma võin siia kohe öelda. Jah, see Direct X11 küll R-Factor vahepeal, aga ikka hakkab pakkuma väga palju lõput. Selle see on ka nagu üks põhimõte, miks on vaja see arvuti kiiresti ära siis tuunida. Et ikka oleks võimalik panna Direct X11 ja graafika täiesti põhja. Nii et pilt, mis teile esile tuleb, on lihtsalt täiesti piksli vaba lihtsalt, üks ilus sujuv 60 fpsine DirectX 11-ga full graafikaga, full HD-s, kõrge bitrate'iga stream. See on minu eesmärk. Jõss on meil pitti tulnud. Ja seda ka väga viltu. Häh, 160 fps, 144 hertz, jah, kõigile. No, ise asi, kellel inimese kellel need monitorid sellist fpsi võimaldavad, seal pigem tuleb see küsimuseks. Aga jällegi, vabalt,
abi , veel tonn 500 ära parkida arvutisse , siis oleks võib-olla teostatav . nagu eurodest rääkides . praegusel hetkel ongi näiteks , ma tahan alustada sellega , et ma olen varem ka rääkinud , on vaja RAM-i juurde osta ja helikaart on vaja ära vahetada . seda ma vist isegi suudan teha juba siin nädala jooksul . äkki . praegusel hetkel siin näiteks striimis on FPS 30 Full HD-s . no tegelikult eile siia Twitch jääb see isegi üsna sujuv , aga kujutage ette nüüd , kui ta olekski reaalselt kaks korda veel sujuvam . peaks lihtsalt nauditav vaata veel . Nõmm on jälle tagasi tulnud . Nõmmel on siis täna kaks erinevat võidusõitu . võidusõit sellega , et kaablist ei jõuaks ikkagi internet talle arvutisse või siis läbi õhu on ju , sihuke kiire pidev võidusõit käib . ja samal ajal , nii kui see võidusõit seal Nõmme kasuks on , liitub ta tagasi serveriga ja sõidab võidu . lihtsalt kui rääkida sellest Dirt Rallyst , siis Dirt Rally üks vaieldamatult üks suurim ja vingem pluss on see , et asi on selles , et võidusõit näeb seal niimoodi välja . sa võtad oma kiiruskatse ette , sõidad sealt stardist finišisse . kogu muusika . et ja sellepärast kogu see keskkond on nagunii juba sõbralikum , onju . pluss iga sõitja suudab täiesti keskenduda sellele , et ta teeb oma sõitu , vaata . aga nüüd siin Simracingus , kui räägid ringrajasõidust täpsemini , onju , siis siin on hoopis teistpidi kõik , vaata , miks tekivad niuksed lahkhelid , niuksed vinged draamad isegi , mis meil näiteks siin F1-is hiljuti oli seal Monsast alates , onju , see kõik on tegelikult päris vinge ju . see näitab seda , et inimesed on kirega asja kallal ja see on nagu tõesti täpselt ju päriselus on samamoodi , vaata , kui meil oli Hamiltoni ja Rosbergiga vahel . täielik fucking lasteaed , onju . aga see oli põnev . see oli nauditav vaadata . sellepärast , et sõitjad clearly they , kui inglise keeles öeldakse , et they race their hearts out , onju . ma ei tea , kuidas me eesti keeles oleks seda lihtsam öelda , aga . põhimõtteliselt , no igatahes push isid üksteist nii kaugele , kui vähegi said , onju . peaasi on lihtsalt see , et tõeline võidusõitja on see , kes võib-olla siuksesse draamasse satub , see on okei , onju . aga , et sealt siis ikkagi olla nagu mees , võistlusimuline ja minna ja näidata , et ta suudab paremini , et ta on kiirem , ta suudab võita . et see on nagu aspekt , mis tihti siin Eesti simreisingu maailmas kipub natukene nagu ära kaduma . nii . Parrol on eksinud või ? vot see on nüüd see osa , kus tuleb pimedus mängu . ja ai. Väga hea , vot sellepärast on need kruusaväljad head asjad . Need on head asjad . sellepärast ta praegu seina ei lennanud . aga jah , see lihtsalt see pime aeg hindas kurvi valesti , lihtsalt ei näinud seda teist osa kurvist . on küll liiga suur ja toimuski eksimus . naljakas on see , kui inimene pidurit muljub , siis ta on niisugune kollakam , et tuleb . nii , kapeti lepa vahe on juba 4 sekundit . nii et kapet on praegu tempos langemas . ongi pidurituled on kollakad tooni . vähemalt on hea eristada teistel sõitjatel näiteks . näiteks mina isiklikult väga suur kere . meil on Pankratov katkestanud , aga seda juba lausa 2 ringi tagasi . ei ole . ai . no vot , see on katkestamisväärt mats küll , sest auto on ikka väga ribadeks . vaatame , mis siin juhtus .
just meil Saini Sirgele tulles ja Tärtri Rootsist väljudes. Ma nüüd ei saa aru, mis siin valesti läks. Nojah. Määregi ei vajunud ja pole kaasil arm annud ka. Isegi külge ees on, kuulake, vennad on kaas ikka veel peal. No mercy. Nojah. Rada on nüüd ka pilpaid täis, et peaasi, et... Nüüd... Teistele see midagi ei mõju ja avaldu. Mine tea, äkki kapiti või lepa vahel siia etappi võit sõlgub kui selle peale, kui keegi üle mingisugused detaili sõidab ja ref lõhkeb, et siis on kõik untsus. Ka mujal, jah. Praegu ongi lepa ja kapet. Aga Puk on ka auti, jah? On ka ammu. Puk on liiga palju ringi tagasi katkastanud vist. Või oota, tegelikult võib jälle ka, ta on mitu ringi maas ka. Teist moodi vaatame, kas me reeme üles, mis ta oli juhtus. Ma eeldan, et võibolla kadus jälle internet ära. Nii, Mägi pitis. See on temal nüüd teine peatus. Ei, see on liiga kaugel. Eri ei ülesanu. Kui veel ta näed, Pukil võibolla on ka internet katkan. Taaskord. Opsi. Mul on lihtsalt siin vahepeal paralleeli nii palju vastamata kõnesid juba tekkinud, et... Mootor jooksis kokku Pukile, jah. No võt, nüüd selgus ka välja, miks. Miks on tema katkastanud? Huvitav on see, et vaata, kuna nõmm on siin kaks korda disconnecti juba saanud, on... Vau, 7 ringi maas. Et jah, see tähendab seda, et mis jäs, et Ostrov, Puk ja Pankraatov tema jäs on katkastanud, ta ikka veel pole neist mööda saanud, sest ta pole neid ringe tagasi jõudnud sõita veel. Ja tal on meil küll aga minna ka. Nii vahepeal vaatame, mis see rajatemperatuur meil ka siin on. 15 graadi. Temperatuurid on nüüd tõusuteel, nii et tundub, et siis päike on kõik juba vaikselt tõusuteel. Kuigi kui praegu vaadata, siis täitsa kott pime on. Huvitav, mis siis saaks, kui vihma hakkaks tulema praegu. Nii, praegu vaatangi nüüd, järgime natukene nüüd ringi aegud. Kes on kellele viimaste ringide andmetel lähenemas? Näiteks viimane ring Lepa kaotas kapetile kogunisti 1,3 sekundit terve ringiga. 30 minutit kui kaotas ambus Lepale. Pärn oli viimane ring. Täpselt 3 sekundit aeglasem kui ambus. Omakorda peaaegu 3 sekundit oli Sein Pärnast aeglasem. Ja
kaks sekundit on Klaus olnud seinast kiirem. Meil on sein hetkel viiendal kohal. Klaus. Aha, ei, Parrolil on olnud kuidagi väga vilets ring, kas tuli boksist välja äkki või mis siin on 4-14, 1-3-5 on, nii, nüüd tuli õige ringa, 4-0-1-4 ehk, et on aeglasem kui Klaus, no kõik on järgi-järgult üksis aeglasemad, välja arvatud Juss, kes on Jan aitis kiiremalt, selgelt aga vahe on ikka jõp, päris palju on minna Jussil, et püüda kinni Janna, et mingi 38 sekundit või? Ma eeldan, et tegelikult see võib olla Jussil ka eesmärk selles suhtes, et viimane ring tuli Juss Janna etile lähevale, jah, 4,2 sekki. Nüüd tuli tal viimane ring aeg sisse. 4 sekki keskmiselt ringile tuleb Juss Janna etile lähemale. Üle tunni on veel jäänud. Täitsa teostatud. Nii et sellel peab hakkama vahepeal silma peal hoidma, kuidas Jussel lähemas Jannaidile. Vaatan, mis tempot teeb näiteks Mägi. Mägi on... Ja Mägi käis jah pitis, siit ei saagi reaalselt. Mägil on teine pit, et Jussil on kolm peatus tehtud. Kas, mis sellega, mis refid on Jussil all üldse? Kõem refisegu. Eks, mis meil siin? Otsa meil pitti tulnud, kas seal on? Otsil on stop and go! Aga ütleme niimoodi, et tänane sõit üldse on nagu üldjuhul, noh, paljud ikkagi mõtleme, et mis ma lähen sõida mingi 2,4 tundi järjest lihtsalt on, ja aga esiteks, see on ainus liiga üldse Eestis, süsteem üldse, see on ainus eksemplar Eestis, kus on üldse tehtud ööpäeva vaheldusega simreise ja teiseks ongi lihtsalt kogemuste omandamine on kogu sõkene suur, pikk kestvus sõit kõikidele sõitjatele. Et siit informatsiooni kogemused, mis tulevastesse sarjadesse sõitudesse ja kas või siin samas liigas edasi omandatakse, on väga, väga kasulikud igal juhul. Aga jah, Tarmo on siin ise mingit mõllu teinud, nüüd siis tuleb tagasi see Madis Nõmme initsiatiivne Infinity Pitstop, mida me siin kunagi F1 saime päris palju mainida, kui igakord kui Nõmme pidi pitti minema, see oli teada, et mingi 2 minutit ta seal sillib. Nii, Mägi peaks minema eest ilusti ära, noh, ta ei pea isegi kaasil järgi andma siin kapet, võtad tuulest hoogu juurde ja läheb mööda. Võtta, sirgel ongi alati hea just lasta teisi sõitid mööda. Kõige parem koht, kus üldse teha. Võtad kõrvale, alad natukene kergitud sippa kaasi. Võibolla isegi seda pole vaja teha, võibolla pidurdus maal hakkades, varem pidurduma. Ei pea ka mingi ulmeliselt mingi pool kilti enne pidurdama hakkama, vaid lihtsalt hakkad kuskil mingi 100 meetrit enne pidurdama ja siis saab kiirem mööda minna. Aga noh, Mägi tegi ka praegu
Eiki jaksab vaatama üle , ei Juss on soopis , Juss tegi täitsa õigesti praegu . ei , palju meil siin nüüd Jussile minna , et Jannaid kinni püüda ? no alla 40 sekundi , aga ikka on minna , Juss , viimane ring oli 4 sekki . aeglasem kui Jannaid . võib-olla sellepärast pidi kiiremini mööda laskma . tundub , et Tarmo saatis neile närvis . siin on tal jah , rohkelt karistusi kuidagi ilmnenud . aga Lepa on ikka nüüd selgelt aeglasemat tempot tegemas , kui on Kapet . 8 sekundit on siis see ajavahe juba teise koha ja liidri vahel . nii , vaatame . selles mõttes Mägi on nüüd 2 peatust ära teinud , aga teised veel seda ei ole . nii et , aga kuidagi väga varajane on Mägi boksi peatus , praegu on 8. kohal nagu paiknemas . kui nüüd tema ees olevad konkurendid pitis ära käiks , siis ta tõuseks siit kuskil . võib-olla isegi jääks ta paar rolli ette  väga võib-olla , aga võib-olla . nii , kas Klaus on seinale lähenenud ? aga kindlasti mitte . sein on hoopis lähenenud Pärnale , viimane ring . ja pea sekund . ja vahe pole ka väga suur . Ennalt jälle jõus juurde tärisenud . kui praegusel hetkel jätta välja top 3 ehk Kapet , Lepa ja Hambus , siis viimase ringi andmetel on olnud Sein kiirem mees rajal . kõikidest teistest välja arvatud Hambus ja Lepa ja Kapet on Sein kiirem olnud . nii et täitsa adekvaatset tempot teeb mees . muidugi seda on jah ainult viimase ringi andmetel ja Kapetit nüüd esimese sektori , päeva kiirem sektori aeg tulnud  kas me näeme siin potentsiaalselt kiiremat ringi , teine sektor on ikka päris vilets . hind on olnud kuskil 0,5 sekki off the pace tema viimase kiirema ringiga võrreldes . nii et vaatame , kas tuleb kiirem ring siit Kapetit .
Kerro, seda võib öelda niimoodi, et kapetil tundub praegu, kui nüüd kõik kiiremas riigis jäi tippa puudu. Aga et kui kapetil nüüd kõik tehniliselt vastu peab, siis on üsna suur tõenäosus tal ka seda PV-t võtta. Juhul, kui Lepal ei ole mingi trikk veel, mida ta siin on tegemas, selles mõttes, et iial tegelikult ei tea, me keegi väga hästi ei tea, kuidas, mis taktikat siin kõige paremad on, mida on siin kõige mõistlikum teha, kas kaks peatus, kas kolm peatus, mis rehvi see kõige üldse võib-olla vahepeal üldse meedi võtta on ja kuigi see väga rehvi tappev rada ei ole, et pigem käiaks üldse piitis just kütuse pärast siin rajal, et noh, siin on ikkagi valdav osa sellest rajast on flat out sirge ja siis on kaks šikaani esimese sektoril ja viimase sektori kurvid. See ongi kõik. Selles päris viimased kurvid on ka suht otseks laskmise šikaanid, mis rehve väga ei mõrva, nii et selles suhtes jah. Pigem on peatuse kohustuslikud siin kütusetõttu, sest et masinate paakidel on ikkagi ju teatud autavus kütusemääruses. Nad ei saa panna siin võistuskogus terveks sõidaks. Praegu Twitchi chati järgides on Kristjan Pints on meil siin nagu Eval Liiga ametlik psühholoog või kuidas neid nimetatakse. Terapeut vist. Nii, vaatame kohe vahepeal, mis siin see Jussi ja Jannaiti vahe on, kas see on kaanenud 30 sekki, 10 sekki nüüd maha täristatud selt võrduses sellega, mis me viimane kord vaatasime oli, no ütleme mingi see live race loobiku numbrit ikka nii palju, aga oi, viimane ring on tulnud 5,3 sekundit lähemale Jussi ja Jannaitile, nii et selgelt on ta lähenemas. Nii, kas on veel kuskil midagi? Vaatame ilusti kohe, kõik informatsioon on mul ilusti olemas, täna Live Racers kuskil 2 korda minutis ainult bufferib, nii et toimib võtkel ilusti. Lepa on viimane ring olnud kapetist 4 sekundit aeglasem. Maha jääjatega siin sekeldusi olnud või valedes kohtades ette jäänud. Nii ja Muru näiteks on teinud isikliku kiirema ringi praegu sul hetkel. Aga siiski aeglasem olnud, kui tema ees olev Arnold. Isikliku kiirem ringiga. Nii, lõpuks ometi on nõmsanud mööda sõites, kes katkestas kuskil 8 ringi tagasi. Ja lihtsalt sellepärast, et nõmsin 2 korda DC's. Oi, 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 oi! Mida me praegu näeme? Suht kindel teine positsioon põrutas seina praegu uhkes üksilduses. Täiesti lõpp, ma olen lihtsalt sõnat praegu. Taavid järrats! Kas? Ai, kõdagi üldse see trajektori valik on kõdagi nagu väga huvitav. Siit veel üle selle, tal juba siin on vaja korrektuuri. Siis ta keerab ikka see vabataatlikult muru peale. Täis kaasiga. Üritas nagu natukene nagu veertses tehaks, et lõigatakse üle nagu kurvi nurga ja seina läkski. Kas ta nüüd põrutab otse pitti? Jäpp, läheb boksi. Ja sellega praegu ta võib sellest teha oma viimase boksi peatuse, aga see venib praegu väga, väga, väga pikale. Ja kis on kindel on see, et ambus läheb siit mööda. Küsimus on selles, kas Pärn, Sein, kas nemad lähevad mööda? Klaus, kui pikaks on boksi peatus, läheb selle parandusega, see paneb mingi 30 sekki vähemalt veel ajal otsa.
täiesti jõhker nii , hambus on juba möödas , Pärn . Pärn on möödas ja Lepa saab alles nüüd liikuma või tähendab , Pärn läheb nüüd mööda . oi , oi , oi , oi , oi . kas Lepa sai , kas tal rool on vähemalt otsa ? nii see on . aga vedrustuse damage'it üldjuhul ära ei parandata täiesti . nii et kindlasti pärast seda kontakti ta masin on ikkagi kannatanu . isegi kiiresti sai selle korda , tal ei juhtunudki väga hullu midagi . et võib-olla kui rattad olid pöördes sel hetkel , kui seina tabas , siis ongi vedrustus see viga , tagatiib tuli kilest ära , see vahetati ära , tehtud , korras . ja juba siin jälle natukene uisutas masin . aga jah , eks siin olegi see , et no ma eeldan , et rehvid olid tal juba ka suht-koht kulunud , ta käis juba ring , kõigest ainult ringi jagu , aga siiski varem poksis kui kapet ja näiteks kas kapet ka reageerib selle peale , sest tegemist on ikkagi ju kapeti tiimikaaslasega , kes praegu seinas käis , kas nad omavahel infot jagavad . või no kuigi , mis ma tean , on see , et kapet on väga professionaalne rehvisäästja ka . aga vot , Lepa puhul jällegi kiiduväärt on see , et mees ei anna alla , punnitab ikka edasi , tegi auto korda , jätkab sõitu . mitte nagu siin näiteks mõni inimene täna tegi , et juhtus üks spinn , tuli veel teine ka , pilliku võeti koju ära . noh , inimene tegelikult omas kodus sõidab tavaliselt , aga saate mu mõttest aru küll . nii . Muru siis ka siin teeb oma , mis on võib-olla isegi eelduste kohal . oot , muruauto on katki , kas on nüüd katki läinud ? muru on käinud seinas . vot , mis ma veel leidsin . ja samas kurvis , kus Lepa , kas oli äkki mõni jupp tee peal ? liiga suur hoog lihtsalt . tippa liiga suur hoog . pära , detailid kohe tulevad ka . siin , noh , siin väike korrektuur , see on normaalne . aga selle peale ta oleks pidanud laskma natukene rohkem . lihtsalt natukene liiga suur hoog tuli ja see on tegelikult , ma saan aru , mida Muru üritas seal teha . vaata , ma lihtsalt näitan teile kohe siin seda hetke , vaata , see on siukene kõrge äärekivi . kui sa tuled kerge jõu libisemisega siin ja oleks tal kuskil paar senti vasemal pool , siis äärekivi lükkaks auto otseks , ta vajuks üle äärekivi . aga ta on natukene liiga suure hooga , natukene laiaks läks see poogen ja ongi kontakt toimunud . igatahes , oota , kas Muru ongi praegu täpselt Janna idees või täpselt nii see ongi . nii et me saame ka näha siin elavat võidusõitu nüüd . omakorda veel ka Lepa ees ju 5 sekundi kaugusel on Pärn . et sealt saab ka kindlasti madinat teha , et Lepa tegi endale ja meile sõidu palju huvitavamaks . aga see siis suht kindlustab Kapeti võitu praegusel hetkel küll , et kui nüüd Kapetil endal , ma arvan , Kapet võtab kassi jumala rahulikult , vahepeal siin teeb ühe kiirem ringi , äkki siis jälle chillib ja säästab rehvi . ma eeldan kuskil 50-45 vinti ja sõidu lõpuni tulete oma viimasesse korralisse peatusesse . ja no nüüd on murumasin siis kindlasti kannatada saanud ja iseasi , kas nüüd suudab ta üldse Jannaiti ka enda selja taga hoida . ja nüüd , kui Jannait ja Muru hakkavad omavahel madistama , siis Juss saab kõvasti seda aega tagasi . Jussil on Jannaidini jäänud veel 15 sekundit tulla .
selles mõttes Juss on vapp see sõitu tegemist ära , seda ma ütlen teile , daamid ja härrad , kui ta nüüd püüab siin ka Jan Knighti kinni , pluss sama kaugel põhimõtteliselt on ka Muru , ta püüab Muru ka kinni , ta võib siin veel kaks kohta tagasi võtta , ta võib lõpetada üldse 9. kohal näiteks . ja praegu läheb Jan Knight juba Muru vastu rünnakule , kurvist väljumine oli lihtsalt niivõrd parem . või kas mul jäi mulje , et Murul läks üldse mööda ? või vaata , vaata , kas Muru üritab ikka vastu veerelda , minu arust jah , väljakiirendus oli väga vilets . proovib , tuleb tules lähemale . Muru ise ei saanud täpselt aru , kust poolt tahaks mööda minna . nii , Barral on meil pitis . aga kas Murul on , ma usun , Murul peaks nagu tõesti olema ikkagi seda jõudu , et püüda kinni nüüd ikkagi Jannait . või kas tõesti sellest , tal oli see natuke tugevam kontakt kui Lepal , see on kindel . Et talt sealt tuli kohe , ai , samas kurvis Muru , ai , päästis ära . Kui ma ei eksi , siis peaks olema see Porsche kurv , ma kontrollin üles , ega ma ei eksi . meil on Porsche kurvid . jep , nii see on . Rauno , vaatame nüüd kohe , vaatame , kuidas see rool ka käib käes . mustas õhus ka veel muidugi onju . ja jälle tsipa suur hoog . väga ta...  vahepeal siuke mulje , nagu see mees sõidab üldse drifti siin , päris ilus kaader isegi , päris korralikult oli põiki . aga nagu näha , siis jah , Muru veel alla ei anna , võib-olla üritabki püsida tuules , et kindlasti just siin tuules siis Monsani sirgel oleks võimalik kohta tagasi võtta . et vägagi saamegi kohe nüüd näha , kuidas see asi meil siin välja kujuneb , sellepärast et Muru on nüüd selgelt Jannaiti tuules . Need pikad sirged meil tulevad koos kahe šikaaniga . vaatame , esimesel maapidurusel on vist Muru veel natukene liiga kaugel . 301,2 kilti tunnis või ? ma eeldan jaa nende , selle õnnetuse tagajärjel ka , noh , natukene ikka tippkiirus ka madalamaks jääb . vaatame , mis ta meil näitab siin . Jannaiti tippkiirus 302,605 , Murul 301,230 . nii , aga praegu on Muru väga hästi tuules . kas tal on nüüd ka tippu masinas , et tuules isegi oleks tal võimalik seda . jah , tuleb selgelt lähemale . vaatame nüüd , järgmine pidurus on  paremale poole , Jan Knight on hetkel sisekurvis , aga kurvi teine osa on jälle Muru eeliseks . ai , valetan , see on see kurv hoopis siin hoopis , jah , sisekurvis on Muru hoopis ja Jan Knight jättis hoopis sisekurvi ukse täiesti lahti praegu ja sellepärast Muru võttiski kohaga tagasi . tundub , et jah , Treumut on vist ka siin motivatsiooni katkestamine olnud . Ott kadunud , 12. kohal on ka hea sõita ja punktid ikkagi tulevad ka . aga jah , Jan Knight väga hästi võttis praegu koha tagasi ka siin , sirgel jällegi see võimalus tal tekkis , kas nüüd Muru saab siin äkki parema väljakiirendusega jälle uuesti tuulde võtta . korraks ta siin jäi äärekivi peale põhjaga . järjest nüüd need mehed pakuvad meil siin järjekordselt lauditavat lahingut ja omakorda Lepa on peaaegu Pärnaga kinni püüdnud . aga seda ma võin öelda , et Lepa tõenäoliselt hambus . et eks isegi võtab ära , sellepärast hambusel on vaja veel pits käia kindlasti . oleneb muidugi , kas nüüd sai Lepa panna nii palju kütust pardale , et ta saab lõpuni tulla . vot selles on küsimus , et oleks võinud , tal oli võimalus teha seal viimane korraline peatus , juhul kui kütus eest välja tuleb .
Oi, ja Elair Tönström on ka nyt sinne liittynyt siis meidän systemaattikkaka. Oi niin, Porsche kurvit, muru, kas nyt on kõik turvalisem? Jep, tundub, et on vigadest pitt, kuigi selgelt on näha, et seda ta läbi palju kiiremini siin kui Janna, et see on kõige tehnilisem osa ka siin rajal. Tehnilised selles suhtes, et looklevad kurvid, trajektor peab kogu aeg olema ideaalne, kui ühes osas välja vajud, siis sellest järgnev kurv kohe on palju viletsam ja hoogu palju aeglasem ja kõvasti aega kaotsi. Praegu, nagu näha, muru jaoks on see eelis, kas nüüd tahab tõesti minna siia Fordi kurvidesse proovima. Näitab ainult. Ja Annait veel noor kukk ka, kindlasti see peeglites vilksatamine ja Annaiti närve mõjutab. Nii, ja praegu on niivõrd hästi tuules, et ma nüüd tõesti ei usu, et Dunlopi ka nii läheb proovima. Ei lähe. Võtavad väga rahulikult asju. Oi. Omakord on lepaga Pärnale väga tuules juba. Ongi just siin sirgetel praegu. Praegu ta peaks saama juba tuulesoogu juurde. Ja noh. Jah, vahepeal toon selle ka teile ilmseks, et päike on vahepeal üles tõusmas. Et see on ka vahepeal ju muutunud meil siin. Sõit on iseenesest tegelikult nii põnevalt, et ma arvan, et polegi tähele pandud, et meil on vahepeal päevavalgus tagasi. Nii, kus see nüüd see teine võitlus meil siin oli? Jah. Puru ja Jannait, täpselt. Oi, muru on jälle väga hästi tuules. Ma arvan, et nüüd ta võtab sinna jälle koha tagasi. See meenutab suht nagu oleks praegu tegemist Monza ringraega selles mõttes tuules. Nende sirgetel kogu aeg need kohad tagasi ka vahetuvad. Nii. Järgmine pidurdusmaa jälle murul on eelis. Läheb asakule siit. Ja väga, väga hilise pidurusega või hakkas Jannet nii palju vara pidurdama. Tadas jäi sõikene mulle. Aga vägagi korrektne õpiku järgi varmistatud möödasid. Nüüd omakorda Jannait, counter attack. Varsti jõudakse siin maapidurdusele too. Mõlemad siis spemmid ka, et suht võrdsed tingimused. Ai, murul läks see kurv üsna viletsasti. Juba praegu on Jannaitil parem kiirus, lihtsalt väljakiirjandusega. Nüüd tuleb tuules ka veel rohkem hoogu juurde. Peaasi, et nüüd muru teda teelt päris välja ei suru. Jep. Ai, ja mis sa teed, Jannait? Mis asi see oli? Miks ta oma maha võttis? Võibolla ajas kurvits asja, vaatas, et siin tuleb see maha pidurdus. Oi, muru eksis päris rängalt ja võtake siit Jannait jälle koha tagasi. Ai. Väga hiliseks jäi lihtsalt muru pidurdus praegu. Oi, muru on praegu Porsche kurvides nii lähedal Jannaitile. Ja tundub, et on juba siin kiirujal veits tulisem ka, et ikka üritab ja tulistab ja punnitab siin. Nii, taad täna Pärnat jälle. Ja võt väga hea, et praegu chat jälgis ka Pärn versus Lepa praegu eraselt. Ferrari versus Aston Martin on praegu tuulistamas võidu üksteise vahel. Nii, järgmine maa pidurdus on paremale poole, järsem pidurdus on vasemale poole ja võtab Pärn asilt ta maa ja läheb Lepa mööda.
iseenesest ma arvasin , et Pärn isegi pakub natuke tulisemat lahingut . aga noh , samas pace'i erinevus on väga suur , kuigi Lepal läks üsna palju aega , et püüda kinni Pärn . et võib-olla isegi oleks siin pikemaks võinud see lahing venida . rada iseenesest võimaldab niisuguseid huvitavaid lahinguid ju . nii , vaatame nüüd . Juss on meil eksinud . esimesel sektoril . minu arust ta ei ole pitis käinud vaatama korra üle . tema pitis . aga Jussilt , Juss on kaotanud siin 10 sekki , isegi 15 sekki . Versus Muru . see viga võib praegu väga kriitiliseks kasutada , ta oleks suht kindlalt kinni püüdnud nad praegu , Muru ja Janna ei tee . aga , kes see siin tal ees on , Hambus , kes on selle ringiga teinud . nii , aga vaatame . jep , tadaa . vaat siin ongi juhtunud , tundub , et liiga hiline pidurdus . nii see on . ja natuke liiga hilja mõistnud ka , lastud šikaani võib-olla otsemaks , aga on täitsa spind olnud . aga rajale naasmine , korras , jah . Kapet ikka , ütleme niimoodi , et kui valida välja driver of the day onju . ja see šikaan , et ei saa otseks lasta või ? natukene otsemaks ja võtad hoo maha . kui sa sealt lihtsalt täiskaasiga otse üle lased , siis loomulikult tuleb karistus . pidurda lihtsalt otse liivaväljale ja siis tuled paremale rajale tagasi . mitte ei sõida otseks kurvi nagu saad aru  nii , Klaus on meil nüüd ka pitti tulnud . kas Muruga on kõik korras ikka või ? Muru on kuskil seinas käinud . taaskord . jah , meie masin on ikka väga kõver . Muru , Muru , Muru , Muru . mis on siin nüüd juhtunud ? kohe päris ringi alguses on ta kuskil mingi kõmaks olnud  ma eeldan , et see on selles täpselt seda kurvi ma , oota ei , masinad on juba ennem katki . kas , mis ta on siin , kas tõesti ? Worst case scenario ever . väga tuliselt on nad lahingud pidanud ja kas tõesti siin nüüd ? ai , kui kahju on seda vaadata lihtsalt . tal oli nii hea võimalus minna siin Jannaidi vastu , võib-olla tõesti isegi Dunlapi kurvi proovima . aga natukene liiga , no tõesti tegelikult nii natukene varakult läks gaasi peale . ja oligi kogu muusika . Murul on see nädalavahetus täna ikka täiesti katastroofiline olnud  tuleb järjekordne suht pikk peatus , kas siis tema kahjuks ? oot . Mägi , mis on siin toimunud ? Mägi on meil just välja langenud . lihtsalt DC . jep . loodan , et ta teab , et saab tagasi liituda . nii , Kapet on meil nüüd teinud oma viimase peatuse . Hambus seda veel teinud ei ole . ja nüüd ongi see , et nüüd seis , kui Lepal see avarii juhtus , et kas ta nüüd kas ta sai panna võistluskogust nii palju pardale , et ta saab lõpuni tulla või mitte , seda ei oska tegelikult prognoosida , see on suht piiri peal . võib-olla isegi , et kui ta nüüd ökosõitu teeb , siis ta äkki ei pea enam pitis käima . ja siis äkki on tal võimalik veel hambust edestada .
jah , lõmm käis kaks korda sisse-välja . näiteks , kui DC tõttu katkestad , siis ta laseb sõita tagasi , kui sa oled masina katki sõitnud ja katkestad , siis ei saa tagasi tulla . kui sa ise paned selle escape exit'u menu , siis enam tagasi ei saa . ja Pankratov käis sisse-välja , aga lõpuks ikka katkestas , sest ta pani veel seina . ja samamoodi Pukk käis sisse-välja , ta DC-s tuli tagasi , aga siis ta ka katkestas , sest ta pani seina . Kes veel ? Teistel oli kõik korras . Lõmm ka muidugi välja ja ongi ülejäänud valitsus . nii . Jussil ja Naidini minna mingi 18 sekundit umbes . näe , isegi 15 sekundit umbes . nii et , oota , ei , vale vahe . ja Naidil Parolini on minna 15 minut ja oi , see vahe on väga suur . umbes jah . aga ikka midagi , see live race siis loobib numbrid nii huupi , et ikka mingi midagi 20 sekundi kanti ikka . jah  aga järsku läks jumala põnevaks , nüüd on jälle kõik natukene maha rahunenud , et tõesti , ma saan ka nüüd jälle natuke üldse statistikat , üldstatistikat jälgida . Tremut proovib ka tagasi liituda . no oleks sa seda teinud kuskil mingi 4 ringi tagasi , siis sa oleks veel Nõmmega madistada saanud . oota , ei . ei , Nõmmega sa saadki veel madistada , jah . Nõmmel on 2 ringi veel tulla , siis ta teeb sulle täpsust mööda . kui tagasi liitud , 12. koht on üsna garanteeritud .
nii igatahes ma pidin korraks eemal käima, aga ammu see on nüüd pitis käinud, aga ta on ikka veel lepa ees, aga lepa on ikka vapsi ja lähedal talle. Praegu saab ambus siin tuulesoogu juurde, aga asem värskumate reffidega ja selle kütuse kogusega tuleb ammus lõpuni. Ja kas peab lepa veel pitis käima? Lepa peab pitis veel käima, siis teab Pärna selle taha. Aa, Pärnal on ka veel pitis käimalt, taa juu. Selles ongi kogu võlu. Jep, aga neljas kohtal ikkagi jääb isegi, kui ta pitis käib. Oi, lepa vajub välja siin meil. Ai, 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 ja käib seinas. No mis siis? Kas ta nüüd kissub ka rool kuugi? Jep. Lepa sõit sai nüüd siin veel. Ai, ai, ai. Liiga hiljem pidurnud kurvi. On läinud väga libisemisse. Ja siin on nüüd midagi väga totav. Võtlen ette, et lepal on päris raske praegu sõita, kuna tal kisub ühele poole masin. Parem esinurk on siis tal kannatada saanud. Kas ta tuleb nüüd sellega lõpuni või tuleb praegu pitti, selles ongi küsimus. Aga kui ta tuleb praegu pitti, siis on kindel, et see neljandaks ta jääb. Juss on meil pittis. Jah, tulebki lepa pitti. Ja Pärn tõuseb tagasi kolmandaks. Aga Pärnal on ka veel pitis käia, aga lepa pit läheb praegu pikemaks, nii et siin sõidu finaal olukorras tulebki koos Pärnaga, tuleb lepa praegu pitti. Muru DNF, tõesti, nii see on. Jaa, et teite selle esile, sest see mul on küll kaes ilmavaile, et see on nii mitu ringi tagasi, et ma vist ei leia seda üles, aga ma proovin leida. Kerime raulikult. Ja lepa on saanud liikuma. Ja samal ajal seda ka. Ja Pärn on ikka pitis. Pärnal on ka tämmi. Lihtsalt kammu see muru DMF on tulnud. Meil on 10 sõitjat sõidus. Näe võt. Tarmas oots. Ma liiga vara reidsisin. No võt, täpselt. Kaine mõistus jõuab lõpuks kohale ja siis... Siis saab nii mõneski valest otsusest aru. Issand, see murumats on ikka no nii ammalt. Aga Pärna peatus oli kuidagi väga pikk, et kas ta ei saatud pitko mändeki sisse või tiim ei olnud valmis või. Miks on muru... Vat, mis siin juhtunud on? Kurvi täitsa maha magand. Öeldan, et siit on karistus ka tuld. Teina pand. Ja siis on pelli katti pand. Jah, see mäng tuleb Steamis ära osta ja siis saab tasuta meie liiga süsteemiga liituda.
nojaa , aga selleks on meil ju , selleks on meil ju see whispering süsteem olemas , et näiteks kui praegu Murul tuli karistus ja meil on ju Teder , kes on kohtunikuks täna onju . et kui näiteks tuleb mingi ebamäärane karistus , informatsioon edastada ja karistus likvideeritakse . kusjuures ma isegi arvasin , et rohkem inimesi lõpetab täna . ma olen isegi , ütleme niimoodi , et see on pigem negatiivsem üllatus , et nii palju inimesi katkestanud täna . täiesti lõpp ju , meil alustas sõitu 21 sõitjat , nendest 10 on alles . ainult 10 inimest . pool rivist on katkestanud 2 tunni jooksul . aga no siin pole midagi head , 26 minutit veel ongi põhimõtteliselt stream läheb kinni täpselt 10:30 ja siis me jõuame 11. linna . Nice . aga et jah , 1/2 tundi siis meil nihkus kogu see mehaanika hilisema peale . ma vaatan mujal , meil on boksi peatustega seis on nii , Jannait on teinud nii , kõik eespool olevad inimesed on oma korralised peatused ära teinud . Lepa samamoodi , nüüd ei ole ka kahtlust , et Lepal kütus lõpuni vastu kestab , see on nüüd kindel , see on täiesti raudpolt kindel . ja see on õigesti öeldud , hambus teeb head tööd , see on kindel laks . hambus on sõidumees , kes vabatreeningutel näitas 4. aega . jällegi ma , hambus on selle aasta kõige suurem tõusev staar . seda võib kohe kindlasti öelda . mees GP2-st arenes F1-te ja siis F1-st teeb häid tulemusi . siin GT-s täna nii suurel , nii võimsal traditsioonilisel Evali üritusel on mees praegu 2. kohal paiknemas , kindlasti ka suur saavutus . peaasi , et ma nüüd oma musta maaget ei rehkendanud ja ta tuleb ilusti lõpuni . Raunoga juhtus see , et sõitis teilt välja , pani seina ja lõppkokkuvõttes siis pani ka pillid kotti . Lepaga juhtus see , et wow, Lepa on jälle pitis käinud . vaatame , kas ta lihtsalt läbi sõitnud , kas ta on kiirust ületanud . täpselt nii , Lepa on üle , kiirust ületanud , ma kuulasin üle praegu ka , 10 sekundit stop and go on tal olnud . nii et kui nüüd võttagi kõik see värk meil siin nüüd ilusti täpselt korrektselt kokku . tänase päeva 2 staari kindlasti on meil Kapet , Ambus , isegi Pärn on üllatav mees . Pärn on meil 3. kohal ka , tal on ikka väga vilets hooaeg , terve see hooaeg olnud . ja lõpuks mees saab tulla üle finišijoone . nii et mehel on räigelt lai muie näol lihtsalt . ja seda ta on , ma usun , tükk aega ka oodanud . ja samas ma kujutan ette , Lepa samal ajal seal pigistab seda rooli , mis ta käte vahel praegu on , kindlasti maru vihane seal kiivri all . samas , eks ikka inimene peab aktsepteerima asju , mis on juhtunud , mis on vead tehtud , onju . aga sellegipoolest on juhtunud , et mõjutasite tulemusi . teine koht oleks kindel olnud , võib-olla oleks tal olnud veel mingisuguseid trikke , millega ta oleks Kapeti vastu astunud . aga see kõik on nüüd ajalugu .
praegu vaatan Nõmma käinud korra , meil on kogunisti Nõmm on 7 korda pits käinud . Kas või tuleb siin uus rekord või mis meil rekord siin oli nende boksi peatusel 8 vist või ? vähemalt kordab seda või ? see on nagu juba päris , päris nice . aa , 10 oli rekord Arboksi peatusi või okei okay. . Lihtsalt olete meelde , top 15 saab punkte siin . aa ah, jah , Kuul on see legendaarne rekordi holder , kes siis käis 10 korda pitis ühe sõidu jooksul . ja see ei olnud isegi 2,4-tunnine sõit , see oli 1,5-tunnine sõit . siin just meie GT sarjas , siis kereautode sarjas täpsemini siis ka öelda . ma ei tea nüüd , kas 20 minutiga on Lepa võimeline Pärna kinni püüdma . ma vaatan nüüd kohe , ta just värskelt lõpetab ka ringi ära , ma vaatan , mis ringiaeg näitab . Nii 4:22.87 , aga seda sellepärast , et ta väljus pittidesse ring . Esimene sektor 3/10 , tähendab teine sektor , viimane sektor 6/10 . ei ole piisav see tempo praegu , et kindlustada tagasi endale kolmas positsioon . tal on vaja minna lähedama , püüda kokku veel 17 sekundit Pärna vastu ära . see tähendab seda , et minutis peab sekund lähemale tulema . nagu näha , siis vend pigistab sealt autost praegu välja küll nii palju , kui saab , aga siia , mis pidi siin tulema täna , see Simtech GT 1-2 jääb täna olemata praegu , tundub . see on kindel , et see jääb olemata , kui hambus ilusti lõpuni tuleb . aga kas Pärnal on piisavalt peissi , rehvi , kütust , et jääda ka siin Lepa ette , see on hoopis teine žanr . ootame , varsti saame ka esimese sektori ajad . ütleme nii , et tänane sõit üldse vaata , et siin tuuakse järsku järjest välja , et . et kas Esperesi tõuseb ka koos eest mööda täna või ? vot mu matemaatikas on hästi nõrk tugevus , sest et ma põhimõtteliselt igapäevaselt tegelen protsentide ja müügiga onju . et nii , vaatame kohe . Võtan omal siin ilusti need hooajad ette , vaatame , mis see punktiseis on üldse . mul on siin see pilt ka midagi olemas , aga ma võtan kohe siit kõige korrektsem ja täpsem info , mis meil siin kodulehel on nüüd . nii , tiimide seis , SB Racing , südamerahus läheb mööda , kui seis pole mingit juttugi . et tähendab seda , et kui niimoodi lõpuni tulla , tõuseb SB Racing päris mitmepunktilise eduga 3. positsioonile . aga Artech jääb lõõduks ja Simtech GT tõuseb tiimide arvestuses 1. oleks kõre näiteks täna kuskil kasvõi top 5 ennast ära mahutanud , siis oleks peaaegu võrdseks jääb punktid . aga kuna ta ka katkestas , siis on lood hoopis teised . meil vist ei ole ühtegi Artechi masinat ju siin . Ah, Klaus muidugi , Klaus . Klaus toob ka punkte . aga praegu see ei taga veel seda , et nad jääks siin ette , sest Kapet toob 25 punkti . Lepa toob ka siit korralikult punkte veel . nii et jah . või mis , siin oli natukene , oota , mis see punktisüsteem siin oli , ma kohe vaatan üle . 35 punkti saab puha esimene koht ja neljas koht saab 28 , kuues saab 24 . jah . tõuseb Simtech GT ette . Artechist . ja et päris palju muudatusi toimub ja Veritas omakorda . Verituse mehed on meil siin , mitmed nad on ? nii kõrgel ei ole . nojah , mitte ükski Veritas meil ju ei lõpe . nii .
mida meil on siin veel vaja nüüd jälgida? Jah, nii Lepa versus Pärn vahe 18 sekki. Nii et Lepa ei ole piisavalt pädev. Aga tundub, et siin on masinal nagu nii hetkel kannatusi ka, mis teda on kaasa saatmas iga kurv, iga sekund, iga meeter, mida ta läbib. Nii et kindlasti see põjutab, kui tema Lepat pigem halvemuse poole. Aga omakorda mäletate küll siin kuskil 2 tunni peal juba või mis see oli, kus me küsisime, et kas Jannait püüab kinni. Tähendab, kas just püüab kinni Jannaidi, siis vastus on ei. Vahe on midagi vapsi suureks kasvanud, just tundub, et on eksinud kuskil. Just on 5 korda pitis käinud, tal on olnud, ta on vahe veel pitis käinud, kas ta on kiirust ületanud või tal on avarii juhtunud, ta on jälle veel uuesti pitis. Aga praegu tänasel õhtul ütleme niimoodi, et see lõppformaadis on SP Racing unelm põhimõtteliselt, et ega paremat tulemust neil väga ei olegi olnud siin kõrgemates sarjades kui GP2, et kas siis nad oleks mõlemad poodiumil või et ongi praegu teine ja kolmas koht veel SP Racingule tulemas. No see on ikka novapšee. Ja Parral tegi praegu just isikliku kiirema ringi ja väga kõvasti kiirem kui Klaus, aga aeg saab otsa enne kui ta kinni püüaks. Et see... kohtada vajatus seal. Tõenäoliselt ei muutugi. Et hästi vägagi tõenäoline on, et selles formaadis tullakse ka lõpuni. Kuigi suurem osa inimesed, jah, ei, pitid on ka tehtud, ongi 4 peatust Lepal, muidugi nendest 2 olid mitte korrapärased ja 5 peatust Juss, 8 peatust Nõmm, ülejäänud kõik teised mehed, 2 peatust. Ja meie GP2 mehed siin juba räägivad sellest Suzuka Grand Prixist. No Suzuka on jumala mõnus rada, mulle südamest meeldib. Ma jumala hea meelega, kui teil on näiteks kellelgi pakkuda või isegi tahate annetada mulle näiteks rooli, millega ma saaksin siin ka niisugused huvitavaid teissugused striime teha. Let me know. Inna pakkumisega mis iganes, ma otsin vähemalt G25 või G27, no G29 on ka tere tulnud. Et ma saaksin ka kasvi käi lihtsalt treenimas, et siis minu tagasiside oleks ka palju parem siin streamides nagu nii, kui ma olen ise ka reaalselt läbi sõitnud rada, milles on võistlus toimumas. Siis see nõmm on jälle pitis või? Teeb 9 peatust juba. Meil on mulje või Lepat oli just, Lepassar oli just eksimus siis kui ma ära klikkisin. Sama kurv jälle külge ees. Väga palju korduses puudu jään. Nõmm vist sihib hea rekord arv boksi peatusi tänasel päeval. 9 ringi maas, 8 peatus bokse. Olgen 2 ringi annad siis seda läbinud. Ütleme nii, et Lepa need algsed eksimused olid täiesti ja sõiti eksimused, aga eks mõtlen siin nüüd hilisemad eksimused, mis on toimunud, on tõenäoliselt tingitud sellest, et meie masin siiski on kannatada saanud. Ja vaieldamatult nagu nii, see lihtsalt mõjutabki üldis kulgemis sõidus ja eks lööb ka rütmist välja. Tarmo Soots on meil ikka väga võitleja hingega. Ma ei viitsi enam aretada, see hooaeg on juba läinud. See on nii... Ma ei oski öelda midagi sellises suhtumise peale. Nagu never give up. See on nagu tõelise simreisseri elumato nagu. Oppa, kus see Lepa ikka punnitab kõigest väest, aga ikka punnitab üle. See võiks asja ongi see, kui tal nüüd on masin nagu kannatada saanud, et sellest tiigitun on eksimused. Aga sõite peab sellega nagu nii ka arvestama, kui tal on olnud mingisugused suure kontaktide mingitesse teatoregioonidesse ja piirkondadesse. See on nagu elementaarne. Sõite peab sellega... Oh my god, see oli nii lähedal. Ta vasakratas oli äärepealt vasema selle... Vasem tagaratas oli peaaegu kruusa väljal.
siin praegu Läpale jumala vedas , et ta seina ei pannud . see oli päris napp praegu . see oli kohe hirmus vaadata . Nõmme ringajad on ikka täiesti katastroofilised , sest teise sektoriga näiteks , kõige lühem sektor . ütleme näiteks Kapetid , vau , Kapet on exit teisel sektoril . mingi väike off on tal siin olnud , midagi hullu . aga vaatame , mida , kuidas eksivad meistrid . eksivad nagu Lepassaar . täpselt samamoodi , tsipa liiga suur hoog . oota , meil praegu pealtvaatajas keegi Tallinna inimesed ka on või ? teinekord lükkan ja kohe sotsile kõne peale , et no nii , tervist , meil on vaja leida demotivatsiooni . kõne peale otse-eetris . et küsida seda lihtsalt , kes siin linnainimestest on , et kes tahavad mind reaalselt näha , et liigun mina siuksesse kohta nagu seal Foorumi hoones on siuke koht nagu Cubanita . et seal on võimalik mind näha . niisama chillida , juttu ajada . tuleb siukene chill istumine , et noh , see on ju täitsa normaalne keskkond , eriti seal Cubanitas . kuul on karklane , kuul ei joo . näe , Andres Piip on ka siia stalkima tulnud , raudselt ma tean , et sa tuled Cubanitasse , ma olen juba 100% kindel . aa jaa , Arch Enemy on ka täna jah . no tähendab , see on varsti läbi juba , nii et . sinna poleks tahtnud küll minna , aga ma vaatasin kalendripäevad , no kahjuks ei kattu , muidu ma kuulan küll siukest muusikat nagu Arch Enemy ja . ja nii edasi . paneks ka möllu ka homme jooksma . ongi hea , jookseb promillid maha , noh , igati positiivne . muidu ega ei eesmärk ei ole nagunii jooma minna , eesmärk on lihtsalt seltskond . et nagu , kuidas eestikeelne korrektne sõna oleks , chill . ja veits alla 10 minutit on jäänud ja , et selles suhtes te annate täitsa õiget tagasisidet , et vasakul üleval ju väga ilusti eeskujulikult näete seda . aga jah , vot see mees . see mees on täna ka täitsa head sõitu tegemas . hoides probleemidest . isegi kõik detailid on masinal küljes . ja no muidugi . see mees eriti veel , Kapet loomulikult täiesti ära teenib ka selle sõiduvõidu , lihtsalt vaadake , mis on vahe esimese ja teise koha vahel  minut ja 5 sekundit . täiesti müstika , missugust tempot see mees teeb . ja küsite , kas Nõmm saab 10. koha ja minu vastus teile on see , et jaa . saab . Grip häkki või ? kõige parem grip häkk on sõidukogemus ja seadistus . kuigi kõige alus loomulikult on suhtumine . härra Tarmo . What ? Lepa , mis sa nüüd tegid ? kas sa tõesti sõid DC või ? Looks like a DC to me .
aa jaa , Lepa rääkis , tal pidi olema toide , pidi arvutil olema läbi minemas , nüüd mul tuli meelde ja tõenäoliselt sinna see koer maetud ongi . Vindikas on lihtsalt siin , et aega kommenteerida Lost Connection Simulator . ta tagasi ei tule enam , ma arvan ka ja isiklikult , et ei tule enam , aga . aga jah , oi jah . no nagu ma ütlesin , see on arvutitehnika vastupidavustreening . see on arvuti veel suurem koormus , kui mingi eestlane saab Eesti kaitseväest . jah , näe , Martti räägib , et arvuti viskas kinni . kuule , aga selle alusel , no muidugi protsent vastavalt läbitud lepal punktide kätt saab , aga neid punkte ta saab vähem . et selle alusel siin , ega nüüd jah , edu väga suureks ei kasva , siis kui tuua just võrdlusesse Artech ja Sintech GT . aga mida võib öelda ja on see , et Lepa , see pool sõitu elu parim , mis sa ütlesid , see ongi see , et väga-väga vinge võidusõit oli just seal kapetiga , mis te valistasite seal päris tükk aega . oi , kapet juba driftib siin . vot nii , praegu 5 minutit on veel lõpuni jäänud , sellepärast ma seda liidrika pildis hoian , et tema siis grand final ringid ilusti lõpuni tuleks ja samal ajal ka me jälgiks , kas ta ikka tuleb lõpuni või mitte . ja sellegipoolest siis juba vaikselt võtangi siin näiteks kalendri ette onju . jah , Lepa langebki siin tänasega , jah , 9. üheksandal kohal lõpeb . ja Nõmm tõusis 10., daamid ja härrad , see oli see mitmekordne küsimus siin palju kordi , et nagu ma ütlesin , tuleb küll 10. aga jah , ei tasu , tõesti tänase päeva üllatajad on need SP Racingu mehed , et nad on nagu näiteks vormel maailmas on Force India mehed , kes järsku mõlemad on teine ja kolmas , et sama nagu suur üllatus . ja algab meil siin viimane ring . oleks mingi 2-3 sekki hiljem siia jõudnud , oleks üks ring veel tulnud . aga praegu selle täpsusega teeb kindlaks vist , et kõik peaks jõudma ka kütusega kohale siia finišijooneni . aga ei , pealtvaatajad näiteks , kui küsida teilt see küsimus , kes on tänase päeva sõitja . andke nüüd chatis teada , keda te hääletaks , vaatame , kuhu see suurim hääletuse osa siis nagu laekub . et ega siin ongi , kas kapeta päevasõitja või hambus või pärn , ega siin midagi muud ei olegi , isegi seina võib sinna ka prognoosida , sest sein on ka tegelikult väga ilusat sõitu teinud . üldse kõik , kes lõpetavad , on ilusat sõitu teinud . Juss jah . jah , no ütleme niimoodi , et hääletatakse siis hambus hääle päevasõitjaks .
aga seda ta kindlasti on ka ära teeninud . Pärnalt lihtsalt lõpuks tuli tema nagu pärane lõpetus , mida ta tegelikult ka nagunii ära teenib , selles mõttes ongi , et hambus päevasõitu , sellest ma saan aru , et teda hääletate , ma ise nagu ka tuunin teda üles iga kord , sest et meeldib näha sõitjat , kes on nagu kogu etapi meil läbi käinud ja osaleb aktiivselt ja näitab stabiilsust ja on tubli sõidumees . ja austusega ka teiste sõitjate vastu , aga Kapet loomulikult on tänase võiduga selgelt ära teeninud , sest need Madinad versus siin Lepassaarega olid ikka tõesti nauditavad vaadata ja vägagi mees mehe vastu , külg külje vastu , ratas ratasse võidusõit neil sealt tuli . ja omakorda veel ka siis Pärn , kes on selle hooaja põhimõtteliselt parimad tulemused meil täna omandamas . pluss veel Kristjan Sein , sama lugu , oma parimad tulemused saavutamas . Klausilt viies koht ka täiesti hea näitaja , arvestades seda , mis see konkurents täna oli , kes siit eest ära langes tal . Parrol , Jannait on seitsmes , mis asja . pluss kaheksas ja Nõmm on kümnes . aga jah , hambus siis tänane päevasõitja , teie poolt hääletatud . oleme kokku leppinud . sest et seda ta tegelikult ikkagi on . isegi mu tüdruk just käis siit üle-üle vaatamas , et mis siin siis nagu toimub ja vaatas ka positsioone ja katkestajaid ja lihtsalt järjest tuli küsimus , et what the fuck . et selles suhtes reaalselt tõesti , tõesti väga huvitav ja põnev sõit meil siin täna oli . ja Kapet on nüüd seda finišijoont meil kohe ka ületamas ja näed , Jannait teeb ka väga kavalalt , laseb siin ilusti Kapeti mööda , et ei , Parrol oli see , et ei pea lisaringi sõitma . ja ongi Kapet siis tänasel õhtul meil võitnud , tuli ilusti ka , pidas masin vastu lõpuni ilusti , kõik on korrektselt tehtud , kõik on ametlikult vormistatud ja võit tuli talle siit ära . ja miks arvavad kõik , et Kapet on alien ? Kapet on lihtsalt väga kogenud R-Factory baasil , sõidab erinevaid sarju , aktiivselt osaleb sel alal ja tõesti , noh , tegelikult muidugi ei saa ka aru , noh , sellel inimesel on talenti ka loomulikult sel alal , aga sinna lisaks ta testib ja harjutab ka väga palju . üldse nagu erinevatel sõiduplatvormidel korraga nagu R-Factor kahe põhjal , et selles suhtes ta on kursis kõigega sellega , et ta ei peagi siin palju testima , ta paneb seade enam-vähem mõistuse järgi paika , teeb paar tiiru , natuke kohandub , mees on juba küps sõitma . samamoodi näiteks võib ka Lepa kohta öelda näiteks , onju . näiteks , mis ma võin öelda , Ambus , Pärn näiteks sõitjad veel , kes rohkem testivad , onju . kuna nad siiski on , noh , Pärn muidugi nüüd juba natuke nagu kogenum kala , aga Ambus on veel üsna värske veri , onju . aga sellegipoolest see tagab neile stabiilsuse , hea tempo . Ambus siit nüüd tulebki just läbi viimaseid kurvesid , tuleb Fordi šikaanist läbi ja tuleb koju teisel kohal . tal on veel finišijoon ületada , ma loodan , et ikka seda ületab . nii ta teeb , väga hea . ja nüüd siit siis kolmandana veel tulla on Siim Pärnal . Parrol Juss on juba lõpetanud , Nõmmel on veel lõpetada siin . Nad on just ringiga maas siin . vot , aga ongi Pärn nüüd , kui ka siin üle finišijoone tuleb , siis ongi mõlemad SB Racingu mehed poodiumil , teine ja kolmas koht . ja ma olen 101% kindel , et need mehed mitte mingilgi moel ei osanud oodata tänases päevas selliseid tulemusi . ma arvan , et kuna tegemist on ikkagi ka tiimikaaslastega , kes noh , loomulikult hästi läbi saavad , onju . ma isiklikult tean , et siis no ma ütlen , nii Hambus kui Pärn mõlemad tulevad üle finišijoone ja vendadel , ma ei tea , pisarad voolavad lihtsalt rõõmust , et see on nagu tõesti harukordne saavutus siin GTS just SB Racingu meestele . see on kindlasti sõit , mis neil pikaks ajaks meelde jääb . SB Racing näiteks on ka oma Facebooki lehte , võite sinna ka minna , visata pilgu peale , et kindlasti nad ka pikka uudise teevad . ja tuligi Pärn ilusti lihtsalt üle finišijoone . tema jaoks on sõit ka lõpetatud ja sai siis selle kolmanda positsiooniga kätte ja ongi lukustatud nüüd teine ja kolmas koht SB Racingule . ja nüüd neljandana siit ka veel kindlasti üllataja , Kristjan Sein .
reaalselt neljas koht. Jällegi arvestas seda, mis see kogu võistlusrivi, mis nimed siin ta vastu olid. Ja ta tuleb ikka neljandana kohale. Ja ta ei olnud ka isegi väga suurel määral siin maas ikkagi kohaus olla. Ja siit ta tuleb. Väga, väga hea tulemusega. Kindlasti on ka rahul tänase päeva saavutustega. Nii, ja veel viimane mees, kes meil siit on tulemas, on Alvar Klaus. Ja nii. On siis nüüd viimane mees ka finishi on ületanud ja lõppkokkuvõttes ongi nii, et Leppa jääbki Nõmm ette, sellepärast lihtsalt ta läbis võistlust rohkem kui Nõmm. Nõmm lihtsalt, kuna ta kaks korda DC's ja ka väga palju käis pitis, siis selle tõttu 9 korda käis pitis lõppkokkuvõttes. Ei suutud rekordi korrata, jäi natukene alla. Aga no see selleks. Kõik faktid siis tänases päevast on meile esile toodud. Aga, nii, on siis nüüd lõpuks kogu see temaatika meil lõpenud. Ja no läks pool tundi üle graafikust planeeritud aja. Minule kahjuks väga kiire, nii et võtan nii palju, et täna intervjuusid ma teha ei jõua. Kahjuks ma lihtsalt ei jõua. Ma kujutan, et mõni mees niigi tahaks tulla see juttu ajama, aga lihtsalt ei jõua täna seda teha. Sellegi poolest igatahes vägagi vinge sõit oli. Kujutage ette, tegemist oli ikkagi 4 tundi kestva sõiduga ja lihtsalt meil ei olnudki tegelikult ju kordagi iga, palju nii. Väga lõbus oli. Ja sõitjaid oli ka väga rohkelt. Katkestajad oli ka väga palju. See on isegi, et see on võibolla see kõige ebameeldivam osa. Et üle poole võistlusrivi parkis oma masina raja äärde. Või boksi. Aga see selleks. Põhimõtteliselt, ega siin saabki asja lõhtsalt kokku tõmmata. Terasalt palju enne kõigile ja eraldi veel palju enne võitjale. Palju enne poodiumi lõpetanutele. Palju enne lõpetanutele. Ja ongi kõik minu poolt tänaseks jätaks ka öeldud. Võt, aga sellegi poolest, tõesti, aitäh ka kõigile osalemast ja ma vaatan natukene veel, mis on meil siin, võt täpselt, näed, sõitid isegi räägivad hea töö finisheerijad, täpselt, sest tänasel õhtul tundus, et see oli oma ette target. Nii, aga teeme nii, et kõik, kes lõpetsid täna, ma arvan, on lihtsalt kõigega rahul. Ja teeme siis nii, et tõmbab tänasel õhtul kriipsu peale, järgmine. Otsa ülekonne siin samal kanalil on meil pühapäeval õhtul kell 7 GP2 sari läheb meil nüüd Jaapanisse Suzuka ringrajale. Väga kiiskõne tehniline rada, kus siis kindlasti saab nüüd näha, mis masti mehed seal kõik sõitma asuvad ja kõik, ma usun, et GP2 mehed meil siis seda striimiga vaatamas on. Testige. See sõit tasub ära. See sinna rajale, kui sa harjutad, sa testid, siis sa saad väga hästi sina peal hakkad hästi aru saama, kuidas asjad toimivad, kuidas töötab, mis moodi läbida kurve, kuidas masinad seadistada. Ja see Suzuka on selleks nagu väga hea platform. Ja täpselt see ongi siis esimene oota. Aga see on homme. Ja minu viga. Homme on juba, jah. Esimene oktober siis. Ma täiesti siin next month paned siis need mulle ka valesti. Nii et ongi jah, täpselt siis homme õhtu kell 7 GP2 sari läheb Suzukasse. Homme veel on ka seda, et hommikul kell 10 vaadake, et te olete kõik pannud mingi pool 11 omal äratused, või tähendab, poole 10 omal äratused, sest et ta on juba Laise Grand Prix ja Vettel alustab rivi lõpust ja üldse võistlusrivi on üsna sükkene päris värvikas, kui huvitav. Eesreas on Hamilton ja teine on Räikkonen, nii et see saab päris huvitav vaatepilt olema. Ma kõhutunne ütleb, et see esimeses kurvis juhtub midagi dramaatilist. Minu kõhutunne ütleb. Te teate küll mu Black Magicit. Aga täpselt siis jah, nädala ja ühe päeva pärast ja mõned tunnid sellest maha arvestada on siis Formel 1 Suzuka ringrajal. Ja nagu ma juba rääksin, tegemist on siiski vägagi raske tehniliselt nõudliku rajaga. Ega Singapur ka väga lihtsamele tegemist on seal ju tänava ringrajaga. Aga Suzuka on väga keskmiste kõrgete kiirustega ja samas ikkagi ka väga kõrge downforce'iga kiire lookleve rada. Üks kurv läheb untsu, kogu järgmise 3 kurvi on kõrikes ja kõvasti sekundi läheb kaotsi. Või oled seinas, emba kumba. Võt. Aga. Võt.
nii et on veel oodata järgmine kuu. Kokku on üldse meil neli üritust. GP2 sari näiteks 22. pöördub tagasi, siis läheb siis Austinisse. Ja päev enne seda 21. oktoobril on siis Simtech GT Grand Finale. Sebring ringrajal pooleteisutunnine keskus sõit ja saab kriips peale tõmmatud. See punkti tabel, mis te praegu näete, mis on nüüd on matemaatiliselt kindel, on see, et Lepassaar on selle sarja meister. Aga mis saab tiimides olema, kes jääb teiseks kõik nüksed asjad, seda praegu me veel ei tea. Aga see on kindel ambus tõusis meil näiteks punkti tabelis kolmandaks. Võt. Ja GT tõusis Artec Racingust ette, Esper Racing tõusis Kosei Racingust ette ja... Võt. Et teeme nii. Aga jah, nüüd on kõik informatsioon edastatud. Aitäh teile kõikidele vaatamast, aitäh annetuste eest, aitäh osalejatele, aitäh kõige eest. Väga meeldiv oli ja järgmise minuga kohtute natukene rohkem kui nädala pärast ja kanalile pöördute juba nagu nii homme õhtul kell 7. Teeme nii. Elusat nädala vahetus jätku ja nägemist.